He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Hoʻi wau i ka hale, ʻōlelo, mamake wau e hele i Hilo, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hana ma kekahi ʻāina a mahi ma laila, kekahi ʻāina nani maoli nō a kupanaha, a e puka ana wau mai ke kulanui me ka palapala kauka, a e hoʻomaka ana wau i kekahi kula ʻōlelo Hawaiʻi hou, a e ma ia wā like, e hele ana wau a huakaʻi mele ana wau. ʻO ʻoe, ʻaʻole ana ʻoe, e ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻimi ola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe kālā, he aha ana kāu, mea, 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 mahi, aia kālā ma ka mahi ʻana, ʻaʻole ʻoe ʻike mea, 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 ʻaʻole, ʻaʻohe ʻāina, mea, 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 a ʻo ka hīmeni, a, ua oki, hāmau, ʻaʻole ana ʻoe e lilo i kanaka huakaʻi mele. Welina, aloha nui kākou. Mahalo iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, nānā ʻana mai paha i kēia wahi hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia, ʻo Kahoʻokahi Kanuha, a ua kipa ʻia mai kēia lā kekahi hoa, hoa kamaʻāina paha no ka nui o kākou. A ʻo ia hoʻi, a kēlā puʻukani e kaulana nei mai kekahi kihi a kekahi kihi o ko kākou pae ʻāina, a laila, huakaʻi ana kēia i Aotearoa a kaulana ma laila kekahi, a ma nā wahi like ʻole a puni ka honua, ʻo ia hoʻi ʻo Kaʻikena Scanlan. Aloha kāua. Aloha nui kāua, mahalo, mahalo. Pehea ʻoe, pehea? Maikaʻi, maikaʻi. ʻAʻole wau i hele i Aotearoa, no laila, inā pēlā, Pono wau e hele. Oh, ua hele wau, ua hele wau. Auē. Kamaʻāina i kou inoa, kou kiʻi, nā hīmeni, akā, ʻae, kamaʻāina, kamaʻāina. Um, no laila, mahalo iā ʻoe, ke kipa ʻana mai, ʻike wau, kanaka paʻahana ʻoe. Uh, ola, ke kanaka ola. uh, akā, no ka poʻe i hoʻolohe ʻole paha i ke mele ʻo He Kanaka, uh, mm. ʻo wai kou inoa piha, a laila, no hea mai ʻoe? ʻO wau nō ʻo Elijah Kaʻikena Etuale Scanlan, a he kama wau no Kawainui ma Kailua Oʻahu, a ua neʻe wau i Hilo a ke noho paʻa nei ma Panaʻewa. Oh, yeah. A, yeah, ua hoʻomaka wau i kēlā mele mai koʻu wā kula kiʻekiʻe ma Kapālama, ma koʻu noho ʻana ma Oʻahu, a Hoʻomaka wau e noiʻi i ka manaʻo o koʻu inoa, ka ʻaoʻao o ka haipule a me ka ka ʻimi ʻana i ka ka mōʻaukala a he aha lā i loko nō o koʻu wā hoʻokanaka paha. E, e, e. A laila, ʻaʻole nō i paʻa kekahi paukū o he kanaka. Ua paʻa wale ʻo ka paukū mua. E. Pono wau e noiʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi a lele wau i Hilo a hoʻopaʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻomaka e haku hou i kēia mele ʻo He Kanaka. E. Yeah. Eia nō wau ma Hilo. No ʻAe. laila, yeah. Eia nō. Ma ka ua Kanilehua nō. ʻAe. No laila, um, hānau ʻia ma Oʻahu, ʻeā, hānai ʻia ma laila, mm -hmm. a Kailua. A ma hea ʻoe hele kula ai ma mua ka Kamehameha Kula Kiʻekiʻe wale nō? Ke. He moʻolelo kēia. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Uh, he wahi haʻi moʻolelo kēia. No laila, hele wau i Kamehameha ma koʻu wā kula kamaliʻi. Okay. ʻAno hoʻoneʻe ʻia wau, ʻaʻole kipaku ʻia. ʻŌlelo ʻia, ua ʻano lohi. Ua ʻano lohi ka naʻau, lohi ka noʻonoʻo. Yeah. Pono e neʻe, hele i kula ʻē aʻe, hoʻoikaika. Laila, hiki ke hoʻi hou mai, hele i kekahi mau, he aha kēlā, charter schools. E, e, e. And, uh, yeah, ma hope o kēlā, hele wau hoʻi i Kapālama ma koʻu papa ʻeiwa, a ma ka wā o, ma hea kēlā? Yeah, hoʻi wau ma ka papa ʻeiwa, a haʻalele wau ma ka papa 12, kēlā wā ʻokoʻa, ua ʻano kipaku ʻia nō wau. A puka wau mai Yeah. Kailua, mai Yeah. ke kula kiʻekiʻe o Kailua. Okay. A makahiki ʻehia i puka kula ai? Uh, 2010. 2010. Okay. Oi, hele kula wau me kou uh, kaikuahine. ʻAe, ʻo kou ʻAe, kaikuahine. Hokulani. ʻAe, ʻo Yeah. Hokulani. Ma Kamehameha, uh, Mm -hmm. hele wau i laila papa ʻehiku. Uh, ma hope o ka Pūnana Leo o Kona a me ke kula o ʻEhu, o Kula Kaiapuni Hawaiʻi o Kona ma ia manawa, ʻo ia ʻo ʻEhunuikaimolino i kēia manawa. Akā, uh, ma Kamehameha papa ʻehiku ʻewalu, hoʻonohonoho ʻia ʻoe ma ke pākaukau ʻaina mm -hmm. awakea, ʻeā. ʻAʻole koho i kou wahi e noho ai. He pākaukau ko hoʻohui, hoʻohui ʻia nā haumāna o nā kime like ʻole. Mm -hmm. ʻO kou kaikuahine, aia ʻo ia me aʻu ma kēlā pākaukau mua loa o ka um. ʻAina awakea. Ah, nani. Ma, ma hea, hea, uh, Kalama. Mina, mina. Kalama Dining Hall. Yeah, Kalama mina, Dining Hall. Mina. ʻAe. Aloha e Hōkūlani. Aloha nui. Ah. ʻO ia, ua leʻaleʻa kēlā wā. Hiki a yeah. i kēia manawa. Yeah, hiki, yeah. Ua puka, ua puka. Ua puka. Ua puka, ʻae. Um, no laila, kou wā kamaliʻi, kou wā ʻōpio, he aha kāu mau mea, kāu hana maʻamau, kāu hana leʻaleʻa paha, he aha kāu mau hoihoi ia wā? Well, kolohe wau. Uh, pāʻani waena, pāʻani wikiō. Uh, akā hoʻomaopopo nui wau i ka hoʻokani pila me nā uh, hoahānau, me ka, nā kūpuna, pēlā, me koʻu kaikuaʻana. Uh, He welo ʻohana ia ma kekahi ʻano? Ma kekahi ʻano, a ʻaʻole nō i welo ma luna o ka pae makua. E. Ma ko mākou pae hanauna nō hoʻi, ua ʻano welo ma kekahi o mākou. Uh, yeah, no laila ua lele e. kekahi pae. Pehea, ʻohana nui? He ʻehiku mākou, a he ʻelima i hele i... ʻEhiku hoahānau? He ʻehiku mākou o nā uh, kaikuaʻana, kaikunāne, kaikuahine. E. ʻO wau ka muli loa. Muli loa. ʻO wau ka oh. muli. ʻO ia kekahi kumu ke kolohe kekahi manawa, ʻeā. Kolohe. A ʻo kekahi ʻaoʻao o ka moʻolelo, ua hala koʻu pāpā he ʻekolu lā ma mua o ka hānau ʻia. Ma mua o kou hānau ʻia. ʻAe. No laila, yeah, ua hele, a lele wau i ke kolohe. A ua ʻike nō ʻo Hōkūlani i kēlā ʻano o ke kolohe a ʻōlelo ʻo ia, e, He ao paha ke ʻōlelo ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo i kou mauli a aʻo, you know, e hoʻokanaka ʻoe ma kēia ala, E. ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila. I ka wā hea kēia, kēia? Mm, manawa aia wau ma ka papa ʻehiku, a ʻaʻole nō i komo ma ka pālama, ma Kamehameha. A ua A komo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomaka ʻo ia e hana i kāna mau haʻawina. Ma ke kula waena kēia kona komo ʻana? Koʻu kula waena, yeah, aia ʻo ia ma ke kula kiʻekiʻe. ʻAkahi a hōʻea i Pākī a pēlā. E, e, e. No laila, ua aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻomaka ʻo ia e hana i nā haʻawina hoihoi ma ka hale. Laila, ʻano nīele wau iā ia, laila, ʻeā, hele mai, aʻo. Oh, okay, aʻo wau, a hoʻomaka wau e, e kia koʻu noʻonoʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. A yeah, ʻiʻini i kēia, kēia mauli a he aha lā. ʻO ʻano hoihoi kēlā, ʻoiai, ʻo ka maʻamau, papa ʻehiku, ʻeā, kēia wā, um, ma kaʻu e ʻike ai ma ke ʻano he kumu ʻōlelo Hawaiʻi no nā makahiki he ʻumi, ʻumikūmālima i hala, a ʻo ia ka wā e ʻano heleleʻi ai kekahi, a hiki ke komo ke keiki i ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, mm. Pūnana Leo, oh, hīmeni ana ʻo ia ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻōlelo Hawaiʻi ana ʻo ia, mm. papa ʻekahi, ʻelua, pēlā nō, a laila, ʻelima, ʻeono, hoʻomaka e ʻike, pili paha me nā hānau, me nā mm -hmm, keiki, kekahi ʻano, a laila, ʻo ia ka wā o ka hoʻomaka e haʻalele mm -hmm. i kēlā ʻano. Um, he aha ka mea i ʻano ʻume ʻia ai ʻoe e, e pili aku i, i ka ʻōlelo ma ia wā? Maliʻa paha, ʻo ia nō ka wā e, e ake ai ke keiki i ka mea hou, yeah? e ʻimi i kona ala. Mm. He aha lā ia, ʻoiai, ua hānai ʻia kēia mau mea, a hiki ke ʻano lālau i kekahi mau mea hou ma Yeah. ia pae. A maliʻa paha ʻo ke kanaka i nele ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, ua, ua ake wau e, e ʻimi ʻo wai kēia kanaka, no hea mai, a ʻo wai ko kākou kupuna, a no hea mai lākou, a he aha kā lākou, a no ke aha kā lākou. A aia nō ma kēia mau puke i kākau ʻia, aia nō ma kēia mau moʻolelo i, uh, i walaʻau ʻia e like me kēia. Yeah. Uh, loaʻa pū kekahi uh, ʻokina leo me uh, Clinton Kanahele, ʻo koʻu kupuna kualua i koʻu manaʻo, ʻo Luka Kinolau. Uh, lohe wau i kēia mai koʻu maliʻa paha ma ia wā, hoʻomaka e, e puka kēia, ʻoiai loaʻa ka pūnaewele. Yeah. Yeah, no laila puka kēia. Mea hou, well, mea hou loa, akā. Mea hou loa i ka hale, i loko o ka hale. Manawa. Uh, ua hiki nō ke lohe i ka leo o ka, ke kupuna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻike pū wau he mea kupanaha loa kēlā i, i koʻu ulu ʻana a ʻimi ʻana i ke ala e hoʻokanaka ai. Yeah. Yeah. Yeah, mahalo kēlā moʻolelo. Um, ma ka ʻēkoʻa paha o ke keiki kaiapuni o kēia wā, mm. kona ʻimi ʻana i mea hou, ʻeā? Mm -hmm. Um, ʻaʻole paha wau i noʻonoʻo pēlā. A laila, um, kēia mea no ka, um, ʻO kēia mea no ka, no ke kupuna, ʻeā, ka lohe ʻana i ka, mm. ka leo o ke kupuna, maliʻa ʻo ia kekahi mea i ʻano pahu ai iā ʻoe e, e ʻimi hou aku i kēia mea. Akā no ka poʻe, a ʻo ia kekahi waiwai no kākou ka poʻe Hawaiʻi, mm. ke ʻike kākou i ka, uh, i ka ʻōlelo. Mm. ʻEā, he mea kēlā e uh, hoʻopili ana iā kākou i ko kākou mau kūpuna. Mm -hmm. Kekahi mau mea o, kākou, o ko kākou mau kūpuna, waiho ʻia akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻEā. Mm -hmm. Uh, mm -hmm. No laila, ka, ke kiʻi ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole he kiʻi i kekahi ʻōlelo, kekahi hua ʻōlelo, kekahi kani wale nō. Akā, loaʻa pū kona ʻaoʻao hoʻoikaika, hoʻōla i ka ka moʻokūʻauhau o ke kanaka, ʻeā, ka ka hoʻokuʻi ʻana i kēia mau hanauna a pili hou, ʻeā, ʻaʻole, ʻaʻole kaʻawale. E like me kā kākou e ʻike nei, a you know, ma muli o nā mea mm. i hana ʻia ma Hawaiʻi, i ka poʻe Hawaiʻi, um, you know, i nā makahiki ʻeā, hoʻokahi haneli 50 paha mm -hmm. i hala, mm -hmm. ʻeā. Uh, yeah, he, he moʻolelo no kēlā kekahi, ʻoiai ma hope o ia hanauna o kāna keiki, ʻaʻole nō i mamake e hāpai a mālama i ka ʻōlelo no. Hawaiʻi. Uh, ua ʻaʻole i ʻauamo, ʻaʻole i ili, a no laila, ua loaʻa nō kekahi pule i, i ili a welo ma luna o, ka, o mākou, ʻo ia hoʻi ka pule lāʻau kāhea. No laila, hiki nō ke hoʻoponopono i kekahi iwi. A ua, ua ola mai ia kupuna. A ua haʻi kēia moʻolelo no kona uh, moeʻuhane, kona moemoeā i kekahi mea e ola ai kāna kāne i haki kona iwi. A ua Loaʻa kēia pule, ua ili ma luna o nā keiki, ma luna o nā hanauna i, i puka mai, a ua hōʻea i koʻu makuahine. A ʻaʻole nō i, i noi ʻia, ʻaʻole, ua ʻano pāpā ʻia ke kākau ʻana i kēia pule. Mm. ʻŌlelo ʻia pono e paʻanaʻau wale nō. No laila, ʻo koʻu kupunahine, i koʻu manaʻo, ua kākau nō ʻo ia. I kona manaʻo o kāna i lohe ai, ʻoiai ua ʻike nō ʻo ia e ili ana ma luna ona. No laila, mamake e paʻa ka manaʻo, mhm. paʻa mm -hmm. uh, ke ʻano o ka ʻōlelo. A laila, ili kēlā ma luna o koʻu makuahine. ʻŌlelo koʻu makuahine, ʻaʻole nō ʻoukou i mākaukau i ka hoʻoili ʻana o kēia pule ma luna o ʻoukou. Ok, hiki nō, hiki nō. A laila, ʻaʻole nō i, i hōʻea, i pohā kona lae a hiki i koʻu he ʻelua paha, ʻekolu paha makahiki aku nei, a komo ʻo ia i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi no ka manawa mua loa. Kou makuahine kēia. Koʻu makuahine. A komo ʻo ia i ka papa, a aʻo ʻo ia he aha ka manaʻo o ke kaʻi, ka me ke. A laila, kelepona mai ʻo ia, e, kēia pule, ʻano huikau wau, ʻoiai, heluhelu wau, a i, i koʻu manaʻo, hemahema, akā ʻaʻole wau makemake ʻōlelo hemahema ʻo Tūtū, akā, ʻaʻole maopopo. Oh, he aha ka manaʻo? A ʻano hoʻomaka ana wau e ʻimi, oh, he aha kēia pule āu e walaʻau ana? Ka ʻōlelo ʻo ia, ke, e hoʻouna wau iā ʻoe. Huikau ʻoiai, kākau ʻia e ke kua. E ke kua mau loa. Yeah, he aha ka manaʻo kēnā, e māmā? Uh, the back, the long back? He manaʻo kūpono kēia? Manaʻo ʻoe, ʻo ia kāna e ʻōlelo ana, e ke kua? ʻAʻole, e ke akua. Boom! Māmā. ʻEhia mau hanauna, ʻaʻole kākou i kālele i ka waiwai o kā kākou Ka manaʻo. ʻike ʻana no wai kākou a he aha ko kākou manaʻo, he aha ko kākou waiwai kekahi. A pohā kona lā he mau hanauna. Na ua ho, ua hōʻea ma kekahi ʻano, yeah, hoʻomaka e kulu ka waimaka kekahi, a māoa kekahi, a yeah. ʻO ia kekahi ʻaoʻao hou aku, ʻeā, ma ka, no ka mea, nānā ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi he language, ʻeā, mm. he, he, he language, and, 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 ʻae, he language, Hawaiian language. Akā, ʻo kona, ʻo ka waiwai, ʻo ia ka mea, ʻano, a, uh, hoʻopaʻa ʻia, mālama ʻia i loko o, o ka ʻōlelo, ʻeā. No laila, kēia mea liʻiliʻi ka hiki ke ʻike, no ka mea, hiki ke pule ʻia kēia pule, hiki ke hoʻopaʻa ʻia, ʻeā, hele ʻoe i ʻō i ʻaneʻi pule, mm -hmm. a ʻike ʻia kēia ma ka ʻaoʻao hula kekahi manawa, kekahi ʻeā ka poʻe, ʻaʻole paha e like loa me ka wā ma mua, ka ma ka poʻe hīmeni kekahi. ʻAe, poʻe hīmeni, ʻeā, mm -hmm. hīmeni ana i kēia ma, oh, he aha ka manaʻo, just one nice, beautiful song, you know, yeah, yeah. do and sing, it was so beautiful, and no laila, A laila, ke, ke noʻonoʻo i nā, um, nā 90 paha. paha, nā kānāwalu. Kekahi manawa ke hoʻolohe ʻoe i ke mele, hiki ke ʻike, Yeah. oh, helu ʻekahi, nahenahe maoli. Yeah. Akā, ʻaʻole paha Ana, yeah. ʻike leʻa ʻia ka manaʻo o kēia Mhm. mau huaʻōlelo ma ke ʻano hoʻopuka ʻia. Um, eia naʻe, mahalo nui kēlā mau mele hoʻopaʻa Yeah, ʻia ma mahalo. kēlā mau wā, ʻeā. Pēlā i ola ai kēia. ʻAe, akā ka, um, ka ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka ma nā pule paha, ma nā inoa, ʻeā, ka hiki ke heluhelu i ka inoa, a i ʻole ka noʻonoʻo i ka inoa ʻāina, ka ʻike i ka inoa ʻāina, a laila, hoʻomaka e ʻano, oh, I, I get it. Mm. Noʻu, I mean, no ka, ka nui paha o ka poʻe, ʻaʻole paha he mea nui loa kēlā, akā noʻu, ke hiki iaʻu ke ʻike i kekahi mea a koʻu kupuna i ʻike ai, a i ʻole ke ʻaʻapo i kekahi mea mm -hmm. i ʻaʻapo ʻia e koʻu kupuna a i ʻano nalowale i ke, no kekahi mau hanauna. ʻAʻole wau ʻike pehea e wehewehe ai, ʻaʻahe, Yeah. akā ka, ke kūpono o kou naʻau, kou mm -hmm. kanaka ʻana i loko o kēia wā, he hoʻokahua a hoʻopaʻa ikaika ana iā ʻoe i kēia wahi kou ʻano kanaka ʻana, e ʻano ʻike hoʻi hou ana i kou inoa ʻo wai wau, he mm -hmm. manaʻo kou inoa, mm -hmm. he aha koʻu kuleana, yeah. Hoʻokō ʻia, pane ʻia kekahi mau nīnau nui loa e pili ana i kēlā ma ka ʻike i ko kākou ʻōlelo, ʻeā. ʻAe, a i loko nō o kēlā paukū ʻelua, a me ka hui o kēlā mele ʻo He Kanaka, e luʻu ana wau i ia mau manaʻo, i ia mau nīnau kekahi a no hea mai a he aha ke kumu e, e paʻa ai kēia mau mea, a ʻaʻole ʻo ka ʻōlelo wale nō, akā he aha kā kākou e ʻōlelo ana, a ʻAe, me aha, ʻae. a, a pēlā. A ʻo ka ʻaʻapo ʻana, ua hoʻomaka wau, he aha kaʻu ʻōlelo, a wahi a ka inoa ʻo ka ʻikena, ʻeā, a noiʻi wau, he aha ka manaʻo o kēia mea ʻike. Mm -hmm. ʻAʻole ʻo ka ʻike maka wale, nā, wale nō, akā, ʻo ka mea e, e ili ana kekahi, akā ma ka hōʻea ʻana, ma ka hana ka ʻike, ʻeā. A pono nō e lele i ka hana a luʻu i ka hana inā mamake e ʻike. ʻAʻole ʻo ka nānā wale nō. A no laila, uh, ua welo mai ka ʻike, ʻaʻole nō ka nānā maka mai nā kūpuna. ʻOiai, ʻaʻole nō wau i hōʻea i laila, ʻaʻole wau i walaʻau me kekahi o lākou, ua mm -hmm. ʻo wau ka muli o nā ʻehiku, a no laila, ʻaʻole nō wau i launa nui me nā kūpuna. Akā, ua welo mai kekahi ʻaoʻao, a ua hōʻea mai ko lākou mau manaʻo, a ua hiki nō ke hoʻihoʻi i, i luna i koʻu Yeah. makua, ʻeā, a ua nani maoli nō kēlā. Uh, akā, no ka ʻai ʻana, pehea e, e hoʻopiha i ka lua o ka inaina, pono e huʻe ka imu, pono nō e kapi i ka paʻakai, a pono nō e, e mahi, pono, pono e hoʻohuli i ka lima i lalo. Uh, yeah, pēlā nō i pili ai koʻu ʻiʻini a ake e Hawaiʻi aku, e hoʻohawaiʻi, a pēlā i loaʻa ai kekahi ala e hīmeni ai, a pēlā nō i loaʻa kekahi ala e hoʻopuka i koʻu manaʻo ma ka ʻōlelo Yeah. Hawaiʻi a e launa hou ai ma kekahi ʻano me nā kūpuna i, i hala ʻē, ma Yeah. kekahi ʻano e hoʻopuka ai i koʻu manaʻo e, e lele ai, e lele pū ai ko lākou ʻike i welo ma luna o kākou. ʻAe. Yeah. ʻAe. No laila, kēia, um, ʻōlelo ʻoe ma ka, ma ka ʻohana, hoʻomaka ʻoe i ka hoʻokani ʻana, ka hīmeni ʻana kou wā kamaliʻi. Mm -hmm. Ma ka, ma ka, ma nā pāʻina, pēlā aku. Mm -hmm. Um, pehea ka, no, he kanaka, ʻo ia kāu mele mua loa i ʻO ia kaʻu haku mele ʻia? mua loa i haku ʻia ma ke kula kiʻekiʻe, ʻae. A hoʻomaka wau e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Komo wau i ka papa makahiki ʻehā, a laila puka ʻē wau mai ka pālama. A laila lākou, Okay, ah, lawa kou ʻike. ʻO wau, puka lohi, no laila. Ma waena o kāua, ua puka ʻAe, ka ua wā puka nō kūpono. ma kekahi ʻano. ʻAe. A no laila, yeah, ua uh, Komo wau i ke kula nui ma Hilo, ma Ka Haka ʻUla, a luʻu hou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ia wā, ua komo wau i kekahi hoʻokūkū mele ma ka Instagram me The Vitals, me E, e, e. Pena, Pena Boo. A ua lanakila, a ua mamake i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua, ua ake ka poʻe uh, yeah, hoʻokumu i ka hoʻokūkū i, i kaʻu i, i hīmeni ai. Uh, no laila, hīmeni wau a hoʻomaka e kāhea mai ka poʻe a, a mele pū me aʻu i kēia mau huaʻōlelo o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A manaʻo wau, kūpanaha kēia. Yeah. Hele a uh, paʻa, paʻa naʻau kēia mau manaʻo i loko o lākou. Laila he ʻano kuleana nui ʻino e ʻauamo ai, a ʻaʻole hiki nō ke hoʻopuka wale i ka mea pilau a i ʻole ka mea e hoʻohemahema iā haʻi, ua pono nō e hoʻōla, hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mea e ola ai ke kanaka ma ka ʻōlelo. ʻAe. Loaʻa nō ka make. ʻAe. Yeah. No laila, ʻo kāu, um, ke ʻano o kāu mau mele, he Hawaiian reggae, ʻeā, ke ʻano. Um, ʻo ia ke ʻano o nā mele āu i hoʻolohe ai kou wā kamaliʻi. He aha ke ʻano o nā mele āu i, uh, ke ʻano mele āu i puni ai kou wā kamaliʻi, ʻo wai paha kekahi o kēia mau mea nui? Oh. I ʻano, uh, ʻano, uh, nā mea nui ʻano pā paha i kou naʻau, ʻeā, uh, ma ke ʻano he kanaka, ma ke ʻano he mea hīmeni i kēia mau lā. Ma ia wā, Ma ia wā kolohe a keiki kamaliʻi, puni wau i ka pāleoleo akā puni pū wau iā System of a Down, Okay, ʻae. Bizkit, kēlā ʻano, me uh, Kēlā mau mele mālie, mele hoʻomālie, Yeah, yeah, hoʻomālie, hoʻomaha. Yeah. ʻOiaʻiʻo, ke ʻoki mauʻu wau i kēia mau lā, hoʻolohe wau i kēlā maha ka naʻau. A hiki nō ke holo wale a hana i ka mea hoʻokō i ke kuleana. Akā, yeah, pēlā i i ulu ai ka hoihoi i ka hoʻokani, ʻoiai ua leʻaleʻa, mm -hmm. ua ʻano e, e, e. a ua ʻeleu, a ua hiki nō ke... He ma kīkā kēia, ka Ki, bass, he aha ka... Uh, yeah, no laila, ʻo koʻu uh, kaikuaʻana ka hiapo, nāna nō i ʻano hoʻoili i kēia ʻaoʻao mele ma luna oʻu. ʻOiai ua mamake ʻo ia e lilo i mea uh, kū, kū ma ke ʻano he makua kāne. Yeah. A aʻo i kēia mea, hoʻoili i kēia manaʻo, e, e paʻa kēia mea iā ʻoe, ʻoiai ua pa, he mea paʻa iā kākou ma ka ʻaoʻao Kāmoa kekahi. ʻO koʻu uh, makua kāne, he Kāmoa ʻo ia. No laila, he kanaka hoʻokani pila, no ka leʻaleʻa wale nō. E, e. Akā he mea e, e paʻa ana ma ka iwi kekahi. ʻAe. No laila, ua ili kēlā ma luna o kākou a mamake, mamake wale ʻo ia e ili kikoʻī kēlā ili pololei ma luna oʻu. Hāʻawi mai ʻo ia i ka ʻukulele, hāʻawi mai ʻo ia i kekahi pila nui, uila me ka pahu uila, ka pahu leo, kekahi kīkā uila, kekahi kīkā koa mai koʻu makua kāne. A laila nā pahu leo a me nā ipu leo no ka hīmeni ʻana me ka. Kēia mau mea a pau ma ka wā hoʻokahi a i ʻole ma ka holo ʻana o nā makahiki? Yeah, kekahi o nā lā hānau a pēlā, yeah, nā lā nui, hōʻea wale ʻo ia, oh, he aha kāu hana? Oh, e, eia, pono ʻoe e aʻo i kēia pila nui. Pila nui? Yeah, hoʻolohe i ke, ka pila nui. E hoʻokani ʻo ia i ka pila nui. Mm -hmm. ʻŌlelo wau, kīkā. Akā ʻōlelo ʻo ia, e, aʻo i ka, ka ʻukulele, a laila aʻo i ka pila nui, hoʻopili, kīkā. No laila, yeah, mahalo iā ia, ʻo Malosi Scanlan hoʻi, ua, yeah, paipai nui ʻino. A laila, mākaukau nō ʻo ia i ka ʻaoʻao ʻoki mele. No laila, aʻo ʻo ia iaʻu a, a makana mai, makana manawaleʻa i kēia mau uh, lako ʻoki mele. A aʻo ʻo ia, a laila, ke hoʻomaka wau e komo i ka, pa, uh, ka ʻaoʻao ʻoihana mele, uh, ua ʻano, yeah, alakaʻi ʻo ia iaʻu ma laila kekahi me ka ʻoluʻolu, ʻaʻohe noi i kekahi mea, ua paʻa wale iā ia kēia ʻaoʻao o ka honua, a mamake ʻo ia e hoʻoili i kēlā kekahi. Yeah. Yeah. No laila, i ka wā hea ʻoe i ʻano pili ai i ka ʻaoʻao Hawaiʻi o ka hīmeni ʻana? Ma kēlā haku ʻana i ke mele, ka. Nā, ma ia wā me Hōkūlani, a ʻōlelo pū ʻo ia, no ke aha ʻoe e hoʻolohe ana i nā mele ʻano weliweli? No ke aha, ʻano ʻē ke lohe aku, ʻano ʻokoʻa koʻu naʻau, maneʻo paha ka, ka pepeiao. Yeah! A ua leʻa, leʻa kēia. E aho ke hoʻolohe i kekahi mele reggae, kekahi mea ʻano hoʻomaha iā ʻoe. A laila, hoʻomaopopo pū wau i koʻu makua, uh, koʻu kaikuaʻana, um, Lele wau i Kaleponi, ke, uh, Kaleponi no kekahi mau kauwela. Noho ma kona hale a hoʻolele wale ʻo ia i ke kiʻiʻoniʻoni, kekahi documentary no Bob Marley. Mm -hmm. A hoʻolohe mau ana, like, loop. E hoʻomau ana, hoʻomau ana ma ka wā hiamoe kekahi. Hoʻomaopopo wau i kēlā ma hope o koʻu noʻonoʻo uh, ʻimi ʻana, no ke aha i pili ai ka reggae. A, ua hoʻolele nō ʻo ia i kēia kiʻiʻoniʻoni a me nā, uh, nā vinyls kekahi, Yeah. nā pā mele, nā Bob Marley, nā mea, yeah, like ʻole. Huh. Yeah, pēlā i pili ai. Akā, Yeah. hoʻomaopopo pū wau i koʻu. kaikuahine e ʻōlelo ana, ah, weliweli kēia mau mele. E aho ke hoʻolohe i kekahi mea hoʻomaha. Laila hoʻolohe wau i nā mele ma ka lekiō, a e like me kā Kaʻala Kawaʻauhau, ua uh, Keʻala Kawaʻauhau, ua ʻōlelo ʻo ia, you know, pono e hoʻololi i kā kākou e lohe ana, pono e komo ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pono e hele a maʻa i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā mele, ʻoiai ʻo Hawaiʻi nō kēia. No laila, pēlā nō i ake kekahi ʻaoʻao. Ua ʻōlelo ʻoe no Keʻala Kawaʻauhau. Pehea, he mea nui lākou, Sudden Rush, iā ʻoe ma kou wā, ma ka wā ʻōpio? Ua lohe nō wau i, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a maliʻa paha ma laila i pili a i, i ulu ai ka hoi, e, e, yeah, i, i maneʻo paha i ka ʻili. Uh, yeah, e, e, e noiʻi, he aha kā lākou e ʻōlelo ana, a no ke aha. A laila, yeah, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau i hoihoi nui. Akā, ua lohe nō wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ma laila nō i, i ulu ai ka hoi e ʻokoʻa ai kēlā kekahi. Yeah, yeah. ʻOiai, lohe wau i ko lākou manaʻo, me ko lākou e hoʻāʻo ana, manaʻo wau, oh, pehea, hiki paha iaʻu ke hana ʻano like, akā ma koʻu ʻano. Koʻu ʻano kekahi. Yeah. ʻAe. Yeah. Ka nui ke aloha iā Keʻala, nui ke aloha iā oh, ʻae. me Keila, lākou a pau. Well, bro, he mea, uh, ʻoiai, ʻakahi a puka hou mai ka pāleo o um, uh, Ea. Ea, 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 ea. Ma ka lā hoʻihoʻi ea, mm -hmm. makahiki nei. Uh, no laila, ʻaʻole wau i hoʻolohe i kēlā pāleo no um, mau makahiki. Mm -hmm. Mai ka wā i pau ai nā CD, ʻeā. Well, yeah, yeah, yeah. ʻAʻole hiki ke hoʻolohe CD ma ke kaʻa. ʻAʻole, yeah, ua pau pū me ka CD. A, a, yeah, a laila, ʻaʻole ma ka iTunes, ʻeā, mm -hmm. no laila, hoʻolaha nui ana ʻo Sudden Rush kēia makahiki, ka makahiki nei kā lākou mau mea kahiko. Akā, puka mai ma ka lā hoʻihoʻi ea, holo ana wau mai Hilo i Kona, mm. kekahi hālāwai, hoʻolohe ana wau i ke mele. Kali ana wau, no ka mea, ko, hoʻolohe ana i ka CD holoʻokoʻa, hoʻomanaʻo, like, prah. Ke hoʻomanaʻo nei wau i ke kumu ʻana o kekahi o kēia mau manaʻo, mm. kekahi o nā you know, pahuhopu, kona ʻike i loko oʻu, mm -hmm. ua hiki ke hoʻopili i kēlā kēlā CD, puka mai ko papa, papa makahiki. Yeah. Oh, bro, mau makahiki ʻaʻole wau hoʻolohe, akā, ʻaʻole i loli kekahi huaʻōlelo. Yeah. Nā mea a pau, nā mea a pau. Uh, ʻae, no laila, mahalo nui, yeah, Sudden Rush. Kekahi mea, uh, he moʻolelo nui kēia ma koʻu uh, yeah, ala hīmeni, ma koʻu ala ʻimi, ʻimi ola. Noi ʻia wau e pani no Keʻala ma kēlā huakaʻi mākaʻikaʻi mele ma ʻAmelika me ka pae ʻāina. A ua, yeah, kelepona mai ʻo Koae, a ʻaʻole nō i wau, ʻaʻole nō wau i, i launa nui me Keʻala ma mua. He hoʻokahi wale nō noho ʻana no kaʻu hīmeni pū ʻana ma ke mele ʻo uh, All Hawaiʻi. Yeah. Uh, no laila, ua ʻano... Ma mua kēlā o kona hala ʻana. Aia kēlā ma mua pono o kona hala ʻana, he ʻelua paha mahina. A laila, kelepona mai ʻo ia ma ia lā, a ʻōlelo ʻo ia, E, mamake ʻoe e lele ma kēia a hīmeni ma kēia huakaʻi. Huh? Pehea lā? Kelepona wau i koʻu kaikuaʻana, a ʻōlelo ʻo ia, E, inā ʻoe huakaʻi, pono ʻoe e hele ma ke ʻano o ka ʻIkena Scanlan. ʻO ʻoe ʻo ka ʻIkena Scanlan. Kākoʻo iā ia a hoʻoili i ka manaʻo o, o kona, o kona mau kuleana i, i ʻauamo ai. Mm -hmm. A, a pono nō ʻoe kākoʻo pēlā, a kākoʻo nui ʻoe. Akā, pono nō ʻoe e hōʻea ma kou ʻano, a mai lilo i pani wale nō. No laila, he mea e ikaika ai ka ʻaoʻao mele, ʻoiai ʻo koʻu kia ʻana o ka noʻonoʻo ma ka ʻaoʻao hīmeni me ka ʻaoʻao ʻoihana mele, a ma kekahi ʻaoʻao, ua ʻano kauoha mai ʻo Keʻala iaʻu e aʻo a e e hoʻopuka i kona mau manaʻo ma kēia ʻano a e e hoʻoili a e ʻauamo i kēia kuleana kekahi. A ua pono nō wau e hoʻopaʻanaʻau i kāna mau huaʻōlelo a me ka pana kekahi, manaʻo, oh, ʻaʻole, ʻaʻole wau i maʻa. Eia nō ke mele no kekahi wahi yeah. e nani loa ma ka ʻāina o Hawaiʻi e. Boom. Ma hea? ʻAe. Yeah, ua, ua hala iaʻu. Ka wai, oh, yeah, ʻaʻole wau hoʻomaka. Yeah, yeah, yeah. Akā, My um, royalties. ma ke ʻano he, um, no ka mea, papa ʻehiku ka puka ʻana, ʻoiai ke walaʻau nei no Keʻala, um, manawa, he manawa kūpono kēia e ʻano hōʻike ke ka ʻano ahead of the time mm -hmm, lākou, mm -hmm. ʻeā. A inā puka mai kekahi hui pāleoleo kēia lā, mm -hmm. mea nui, like, mau nō ana kona he mea nui ia no ka. Koʻokoʻa, ʻeā, um, akā Sudden Rush hoʻomaka ana ma nā 90, hana ana kēia. Akā noʻu ma ke ʻano he keiki kaiapuni, um, hele ana i ke kula o Kamehameha papa ʻehiku, ʻakahi a haʻalele ke kaiapuni. Mm. No laila, um, ʻo ka mea i Hawaiʻi ai au, ua mm-hmm. haʻalele wau i kēlā. ʻEā, mm. aia wau ma Kamehameha Schools kēia manawa. Mm, mm, mm. School for Hawaiians, Hawaiian School, he aha lā, mm. ma laila. Akā, ka hiki ke leʻaleʻa i loko o ke ʻano mea e, e leʻaleʻa ai koʻu mau hoa a pau, mm -hmm. kēia mau ʻano mele leʻaleʻa, mm -hmm. akā, hiki iaʻu ke leʻaleʻa i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Mm -hmm. He, ke hoʻomanaʻo au, ua kōkua nui ʻo Sudden Rush i koʻu ʻoluʻolu ʻana me koʻu haʻaheo ʻana mm -hmm. i koʻu ʻano Hawaiʻi i loko nō o ka Hawaiʻi ʻole paha o nā mm -hmm. mea a pau a puni wau. ʻEā. No laila, um, e like me kaʻu ma ka hoʻolohe hou ʻana, ʻaʻole i lilo kekahi huaʻōlelo. Mm -hmm. ua, ua paʻa loa ma ka naʻau. No laila, um, mahalo wau iā Keʻala mā. Mahalo piha. Um, Sudden Rush, ka, ka mālama ʻana i ka Hawaiʻi i loko nō o ka hoʻoholomua ʻana i loko o kēia, mm -hmm. a, i kēia wā. Hiki ke, hiki ke Hawaiʻi kēia wā. Hiki ke Hawaiʻi kēia au, ka 2024. Mm -hmm. Yeah. Pololei. A ʻike pū wau pēlā ma kēia hanauna o nā keiki e like me kāu e, e hāpai nei no ka lilo ʻana mai ka ʻōlelo Hawaiʻi a lilo i kekahi ʻōlelo a i kekahi ʻano uh, nohona. Akā ma kekahi ʻano o kaʻu ʻōlelo, ʻoiai ʻo, ʻo ka pololei ma koʻu hale, ua, pai, ua hoʻopaʻi ʻia wau no ke ʻano o kaʻu mau mele. I kēia lā, ma koʻu ʻano he makua, ʻōlelo, Yeah. ʻōlelo ʻia ʻaʻole lawa ka Hawaiʻi, pono e ʻoi aku. He ʻōlelo Pelekānia i loko laila. Mm -hmm. Akā ma kekahi ʻano, he ala e launa ai a e hoʻi hou ai kēia poʻe keiki e, e ʻAe. ake i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A me nā keiki ʻaʻole nō i, i ʻōlelo mua i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Oh, he aha kēia mea? ʻIke wau i kēia paukū, ʻike pū wau, makemake wau i kēia mele, loaʻa koʻu mau hoa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Pono wau e noi iā lākou, he aha ka manaʻo, a launa ʻAe. pū, launa hou i ka walaʻau no kēia mau manaʻo Hawaiʻi. Well, and he mea paʻakikī kēlā, no ka mea, Mm -hmm. koʻu mau manaʻo kēia, hiki iā ʻoe ke hoʻopololei mai. Mm. Akā, ke, ke noʻonoʻo wau iā ʻoe nā, you know, um, i ka akamai mā, mm -hmm. you know, kā ʻoukou mau hana i loko o kēia ao. Um, no ka mea, ʻoiaʻiʻo ana wau. Kekahi mau manawa, loaʻa, pēlā pū ka manaʻo i loko oʻu. Yeah, Ke hoʻolohe yeah. me kaʻu mau keiki, ʻoiai, ʻimi nui ka mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻeā. Mm -hmm. Um, No laila, ma, ke, ma kekahi ʻano, yeah, yeah, ho, ka ʻikena, brah, inā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a laila, Yeah, yeah, yeah. uh, pili kēlā iaʻu me Mm -hmm. kaʻu keiki, Pololei. akā ʻaʻole kēlā ka mea maʻamau loa. Mm -hmm. No laila, a pono e mālama pū i kou ʻaoʻao ʻoihana, Mm -hmm. ʻeā, mm -hmm. inā, inā ʻike ana kēia hapa ʻuʻuku wale nō ke kanaka i ka manaʻo o koʻu mele, Mm -hmm. pehea ana, pehea e laha ai kēia, ʻeā, akā, no laila, manaʻo wau, ke, ke noʻonoʻo i ke kūlana o ke ao, mm -hmm. ka hiki pono e mālama i kekahi ʻaoʻao. ʻEā, ka mea e mm -hmm. ʻike ai ka poʻe, a lohe lākou, ʻaʻole like me ka, oh, but kēia paukū, what are you singing about? Yeah, What does this yeah. mean? ʻEā? Pono wau e paʻanaʻau i kāna He mea kēlā e hōʻulu ai i ka, i ka manaʻo, mm. ka, ka nīnau ma ka liʻiliʻi loa mm. paha, ka nīnau i loko o ke kanaka. ʻO ia hoʻi. A laila, Ke nui aʻe nā nīnau, nui aʻe nā nīnau, a laila hiki ke hoʻonui hou aku i ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻo ia kekahi mea aʻu e mahalo nui ai, um, no Sudden Rush, no, no kāu hana, kā ʻoukou hana, ka, ka mālama i ka Hawaiʻi i loko kekahi ʻano mele ʻokoʻa. Mm. ʻEā, ʻaʻole he mele Hawaiʻi ma Mm -hmm. kona ʻano maʻamau, traditional, kahiko ke ʻano. ʻAe, ʻae. Akā, um, No ka mea, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, kēia ao, kēia mau keiki, like noʻu, kiʻi wau iā Keohou. Mm -hmm. Mahalo nui wau. Mahalo. Iā Keohou. Ua papa ke Mahalo nui wau. ʻEā. Yeah. Mahalo nui wau. Helu ʻekahi. Helu. Ka nahenahe, ke ʻano ka haku mele ʻana. Mm -hmm. Helu ʻekahi. Helu ʻekahi. Akā, ʻike pū wau, ʻaʻole paha ʻo ia ʻano mele ka mea e pā nui ai ka naʻau mm -hmm. o ke keiki ʻumikūmākahi, yeah, yeah. ke keiki papa ʻehiku, mm ʻeā, -hmm. ke hoʻolohe nā hoa i kēia mm -hmm. mau. bass lines a me kēia mau, uh, you know, beats like ʻole a pēlā aku. No ka mea, ke, ke mau mele, ʻaʻole lākou hoʻolohe ana i nā huaʻōlelo. The beat, oh, the beat, oh yeah, mean, bro, mean. A laila, oh, that, ma hope kekahi mau maka, what's the words? Oh, I don't know. Yeah. Beat is mean, though. Yeah. No, a ka hiki ke... ka manaʻo. A i ʻole hiki no ke kūpono. Yeah. Yeah. Ka hiki ke ka hiki ke leʻaleʻa mm. i loko o ka reggae mm. me kēia mau mea me ka, me ka pono e haʻalele ʻole mm. i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Manaʻo wau he mea nui loa kēlā. ʻEā, mm -hmm. ma mua, mamake wau hoʻolohe i reggae, hiki, pono wau kāpae aku i ka, ʻaʻole wau hoʻolohe ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm, mm -hmm. Pololei. Ma o kā ʻoukou mau hana, hiki iaʻu ke hana i nā mea ʻelua ma ka wā hoʻokahi. Manaʻo wau he, he lanakila nui kēlā. Mahalo, a, um, mahalo nui. Ma laila kākou e hoʻomau aku ai, hoʻoikaika, mālama i nā mea Hawaiʻi, ʻaʻole haʻalele. Mm -hmm. Akā, hiki, hiki nō ke hoʻoholomua me ke kāpae ʻole aku i kēia mau mea kekahi, ʻeā. Pololei. Mahalo. No laila, ʻo ia kaʻu mea e, e mahalo nui ai. Akā, pehea ʻoe ma ka wae ʻana i kēia mau mea? Ka, no ka mea, ʻaʻale, a ʻike wau, ʻaʻale ʻoe hana ana kēia ma ke ʻano he crowd pleaser. ʻEā. Mm -hmm. Kēia mau mea ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo kou ʻano kanaka kēia, mm -hmm. ʻeā. ʻAʻale no ka mea, oh, cause, yeah, cause the, cause the masses are dying for it. ʻEā, i loaʻa kekahi mau kānaka Hawaiʻi, akā, mm -hmm. ʻike wau ʻo kēia kou ʻano, ʻimi ana ʻoe i ka, um, ka hoʻolaha, ʻeā, i kekahi mau yeah. manaʻo. No laila, pehea ʻoe e ʻano hoʻoholo ai i ka, ka haku i ke mele ma ka Pelekānia, ma ka Hawaiʻi, ma nā mea ʻelua? Mm, mm, mm. Yeah, ʻoiai, inā e hīmeni ana me kekahi kanaka, ʻoiai loaʻa nō nā mele e lele wau ma luna a hīmeni pū me kekahi kanaka. ʻIke wau he mele Pelekānia ia, akā noi wau i wahi e ʻōlelo Hawaiʻi ai, ʻoiai he mea e ʻike ʻia ana. Inā ʻo ka ʻikena ma laila, he huaʻōlelo paha, he paukū paha ʻōlelo Hawaiʻi. A inā haku wale wau i kēia mau lā ke hoʻāʻo nei e haku me ka nui hou aku o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a loaʻa nō kekahi mau ʻōlelo, kekahi mau mele ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Yeah, ʻakahi a puka kekahi mele ʻo Ka Haka Kaumoa. ʻAe, ʻae. Ua lohe paha? Yeah. Ua mamake wau no ka mea, ʻakahi a puka mai, ua ke nānā ka poʻe, ke hoʻolohe ka poʻe kēia mau pule paha ma, uh, ma mua, akā, Pōʻalima nei, ʻeā? Ka Pōʻalima nei, ʻae. ʻIke ka poʻe ke ʻoki ʻia nei kēia ma ka lā ʻumi o Nowemapa. Mm -hmm. Puka aku ma ka lā ʻewalu. Yeah. ʻEā? A, akā, ʻaʻale, ʻaʻale nō ʻakahi nō a haku ʻia kēlā mele, ʻeā? ʻAʻole. No ka mea, ua lohe wau ma Mauna Kea. Yeah, yeah, yeah. Ua lohe wau ma Mauna Kea, ua piʻi aku ʻoe ma kēlā wā, ʻeā? Mm -hmm. Kū kiaʻi mauna. Um, a hīmeni ana ʻoe kāu mau mele a pau, a laila, you know, nā mea kamaʻāina, a laila, lohe wau i kēia mele, ma, oh, freaking guy, huh? Haku mai kēia mele, akā, ʻaʻole wau i lohe ma mua, a laila, ʻaʻole wau, no laila, ʻano makaʻala ana wau ma ka iTunes, ʻaʻole puka mai, ʻAʻole nō. A laila, a, ʻakahi nō wau a ʻike i ke mele ke kakahiaka nei. Oh, yeah. ʻAe, a laila, yeah. oh, e, ʻo ia paha ke kumu o ka ʻaha mele. Oh. O nei, ʻaʻole wau ʻike inā he release party kekahi ʻAʻole, ʻano. ʻaʻole, yeah. Akā, ʻike wau ke kakahiaka nei, hoʻolohe wau, a laila, I was like, e, ʻo ia, manaʻo wau, ʻo ia ke mele āna i hoʻokani ai ma Mauna Kea, he mau, pehea kēlā, ʻelima mau makahiki aku nei. ʻAe, yeah, ʻo ia nō koʻu wā kulanui e aʻo ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua haku ʻia nō kēia mele. A ua lele Leʻaleʻa. waena o nā mea ʻōlelo ʻelua, akā, yeah, ʻo, ʻo kekahi kumu e hoʻokomo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole no ka ka unuhi wale ʻana i, mm -hmm. i kekahi manaʻo ʻē mai kekahi ʻāina, a laila hoʻokomo i ia manaʻo ʻē i loko o ko kākou ʻōlelo, akā loaʻa nō nā manaʻo Hawaiʻi i loko nō o ka ʻōlelo. Like me kekahi mea uh, nohie, ke, uh, kekahi mea maʻalahi loa, he uh, ke kani a ka moa. ʻAʻole kākou ʻōlelo cock-a-doodle-doo, he ʻōlelo, he ʻōlelo Hawaiʻi kā ka moa kekahi, he ʻōʻō. A no laila, he haʻawina ma ke pu, ka puke, he haʻawina ma ke mele kekahi, a pono nō e hoʻoikaika, ʻo ia, ʻo ia kekahi manaʻo. Inā kākou e ʻōlelo Hawaiʻi ana, noʻonoʻo ma ke ʻano he Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. A hoʻopuka kou manaʻo Hawaiʻi. ʻAʻole Hawaiian words wale nō. ʻAe, ʻaʻole ʻo ke kani Hawaiʻi. Yeah. ʻAe. No laila, um, E walaʻau kāua no kekahi o kāu mau mele i haku, walaʻau ana no ka haku mele ʻana, ʻeā? Um, a nui kāu mau mele i haku ai i kēlā nei, akā, kiʻi pū ʻoe i kekahi mau mele kahiko, mm -hmm. a laila, a pehea, hōʻano hou ʻoe, ʻeā? Mm -hmm. A ma kou ʻano, a i ke, no ka poʻe o kēia wā. No laila, um, ʻo kekahi mau laʻana o kēlā, ʻo ia ʻo He Mele no Kāne me Hawaiʻi Aloha. ʻO ia paha nā mea ʻelua āu i kiʻi ai, ʻeā? I mea ʻAe, loaʻa hoʻokahi hou, akā ʻaʻole nō i puka ʻo uh, ke mele, he mele, oh, yeah, okay. Mele o Kahoʻolawe. Mele o Kahoʻolawe. Okay. Na uh, Harry Mitchell. E, e, e. ʻAe. Nāna nō i haku. A laila, hīmeni ʻo Olomana mā kekahi. ʻAe. Kekahi mau kanaka. A laila, yeah. No laila, haku wau iā He Mele no Kāne ʻoiai ua noi ʻia wau e ke kulanui. Ua loaʻa kekahi ʻaha paio manaʻo, paio manaʻo. Mm. A ua makemake e paio nā kumu me nā haumāna no kekahi mau manaʻo, a laila hoʻolele a hoʻokani i kekahi laʻana, kekahi ʻano o kekahi mele kahiko. A ua manaʻo lākou e noi i kekahi poʻe hīmeni, a ua noi ʻia wau. A ʻōlelo wau, he kanaka reggae wau. No laila e hīmeni ana wau ma ke ʻano he reggae. ʻEā, maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia ka nīnau. Hiki ke hoʻohana i kekahi manaʻo kahiko, ka ʻōlelo kahiko i kēia au, a hoʻo e alakaʻi, hoʻoalakaʻi i ka, i nā keiki e, e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e ake hou i kēia ʻike a hoʻohana i kēia, mm -hmm. i kēia au, a no kēia mua aku. A no laila, hoʻomaka wau i hīmeni pēlā, a ua makemake ʻia nō, a no laila, ʻimi ana ʻo ke ʻaʻole wau ʻike pehea e walaʻau ai kēia. Akā, ua noi, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua noi mai ʻo uh, ka Council Native Hawaiian Advancement, ʻAe. Akā, ma lalo kekahi kanaka, ʻaʻole ʻo ia hana ma laila. ʻOiai, ua pōkole loa, he manaʻo kona, a ua manaʻo ʻē wau e hīmeni, akā ʻaʻole wau i hoʻoholo e hoʻokō. Eia naʻe, ua, ua ʻike wau i ka waiwai o kēia hōʻano hou ʻana i ke mele no kēia au. E like me kā Olomana mā e hīmeni ana no Mele Kahoʻolawe, no ia, no ia wā ia, uh, ia ʻano o ke mele. A hoʻokani wau i koʻu ʻano a inā he mea e ili ai ka manaʻo, he ala e ili ai, e, he ala kūpono paha a hoʻomau wau. A ʻike wau he, he ake e ʻākoakoa ka poʻe a e, uh, e pili hou ai ka lāhui, mm -hmm. ʻike pū ʻia mamake kekahi, e like me ka ʻaʻole, ʻaʻole no ke ake wale o ka lehulehu, akā ma kekahi ʻano, ʻike wau, he kuleana ko laila kekahi. Inā e ʻākoakoa ana ma luna o kekahi mele, he aha ia mele, a mm -hmm. i mea aha kēlā mele. A ua loaʻa nō kekahi mele lāhui i loko o, o nā puke, a ua loaʻa nō i loko o ka naʻau. A mamake wau e hīmeni i nā paukū ʻekolu, ʻoiai ʻaʻole nō i paʻa nā paukū ʻekolu. Mm -hmm. Uh, no laila, hoʻo, hoʻololi wau i koʻu ʻano reggae, a laila ua, uh, you know, ua kuni ʻia, ua ʻā ma Lahaina, a ua minamina ka, ka ʻeha ma laila, akā ua loaʻa nō kekahi wā e, e puka ai kēia mele, a e, e lele ai kēia mele. ʻOiai, ua ʻano paʻakikī ma ka ʻaoʻao ʻoihana, ua makemake lākou i kekahi papahana, kekahi papa manawa, a ua ʻike wau, ʻo kēia ka wā, hoʻopuka wale. A loaʻa kekahi mele e mele ai kākou. Mm -hmm. ʻOiai, no ka lehulehu kēia, no kākou kēia. Yeah. O, mahalo wau i kou kiʻi ʻana iā um, Hawaiʻi Aloha, ʻoiai, mm -hmm. Hoʻomanaʻo wau koʻu wā keiki, pēlā pū kou wā, mm -hmm. ʻaʻole pae like kāua, ka wā kamaliʻi, he mele laha loa. ʻAe. A ke noʻonoʻo wau no nā ʻaha mele, a ʻAe. And ʻaʻole pono, just nā ʻaha, ʻaʻole, ʻaʻole pono e, you know, Israel Kamakawiwoʻole wale nō, akā nā ʻaha mele, no laila, mele ana ka poʻe, Hawaiʻi Aloha ma hope. Paʻalima. Paʻalima, pōʻai nui. Pōʻai, pololei. Kamaʻāina malihini. Yeah. Ma nā wahi like ʻole, a laila, ma ka holo ʻana o nā makahiki, a Well, ʻaʻole no ka holo ʻana o nā makahiki, no ka loli ʻana o ke ao, ʻeā. Yeah, ʻaʻole nō i maʻa i ʻia. Hoʻopoina ʻia, ʻae. ʻAe, nā keiki, ʻaʻole lākou ʻike. No laila, no laila, hoʻi hou ana i ka, you know, koʻu uh, hoʻomanaʻo ana wau ka ʻike i kekahi mau wikiō no ka lā kūʻokoʻa a uh, kēlā makahiki aku nei ma Nāwahī. Mm. ʻEā, hoʻokani ʻoukou. A laila, yeah, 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 yeah. mai ana nā haumāna i kēia mau kiʻi and rage ana nā keiki a pau iā Hawaiʻi Aloha, welo ana ka hae Hawaiʻi. A no laila, hoʻi hou ana, a ʻo ke kani o kēia mele, mm -hmm. ʻaʻole paha e like me nā, ke kani o nā mele Hawaiʻi o ka wā kahiko. Mm -hmm. Akā, ʻo nā, ma kēia mele, ʻo nā hua, mm -hmm. ua like loa. Right. A ʻo ka pā ʻana o ka naʻau o kēia hanauna he ʻokoʻa. mai ke ʻano o ka pā ʻana o ka naʻau o ka wā, akā. He hanauna hou. Akā ka hua ua like, ua pā, ua haʻaheo. Ka manaʻo, ʻae. Hīmeni ana, hulahula ana, a ʻo ka mea nui, leʻaleʻa ana. Leʻaleʻa, ʻoliʻoli ana. Leʻaleʻa ana i kā kākou mea he, he Hawaiʻi. Yeah, ua kulu ka waimaka ma ia wā kekahi. Hīmeni ana nā keiki iaʻu, ʻoli e, ʻoli e, hō, mā, ua nui. ʻOe, ʻike ʻoe no ka mea, hoʻokani ʻoe, ʻo ia kekahi mea aʻu e mahalo ai. Mm. Mea nui ʻoe ma nā ʻaoʻao ʻelua, ma ka, you know, kēia mālama ʻana i nā ʻaha mele ma ka lehu, you know, ma ke ākea, nā, ka mm. lehulehu, poʻe Hawaiʻi, poʻe Hawaiʻi ʻole, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Mahalo, akā, aia nō ʻoe ma nā kula kekahi, you know, wow. ʻae, papa ʻehiku, ʻewalu wale nō, kana, mm. hoʻokahi wale nō haneli paha, a hoʻokahi, you know, haneli wale nō paha haumāna, ʻaʻole paha ʻelima kaukani, ʻumi kaukani, e like me kēia kekahi o kēia mau ʻaha, akā, hele ʻoe, hoʻokani ʻoe, mm -hmm. a ʻike wau ka leʻaleʻa o nā keiki mm -hmm. i kā kākou mau mea he mea Hawaiʻi. He lanakila, he lanakila nui kēlā. No laila, mahalo. Mahalo. Mahalo iā ʻoe. A, pono pū wau e makaʻala no ka mea, Uh, no, ma ka puka ʻana mai o kēia mele, no laila kaʻu mau keiki, um, e like me kaʻu ma mua, ʻaʻohe, ʻaʻohe ʻōlelo haole ma waena mm -hmm. o mākou. ʻAʻohe aʻu ʻōlelo haole kekahi. Ma ka, you know, ma ka mea mākou e hana ai, ma ka nānā ʻana i mhm. kekahi mea ma, ma ka hoʻolohe mhm. ʻana, no laila. Inā lākou mamake e nānā, ʻoiai, mamake e aʻo lākou e like me uh, Our Universe, he aha kēlā Our Planet, e, e, kēlā ʻano, akā, hoʻopio wale i ke kani. ʻAe, A laila, nīnau lākou, he aha kēlā? I mea aha? A laila, a laila, pono wau e noi, he aha ka inoa o kēia ʻano iʻa? Pono wau e hana kēlā no ka Toy Story. Yeah, yeah. Nā mea like ʻole. ʻAe. Um, akā, puni nui lāua i nā mele. Mm. A ke hoihoi i kekahi mele, Hoihoi. Loaʻa ko lāua playlist, you know, hoʻopaʻanaʻau ʻia no laila, you know, oh, ke pāpā kou manawa e koho ai ke mele, ka welo kou manawa e koho ai, ka lama kū, a laila, Hawaiʻi Aloha, ʻo ia kekahi mele mua i koho ʻia e nā keiki i nā manawa a pau. No laila, paʻa loa, ʻeā, ke hoʻopaʻa nei lāua i nā paukū a pau, eia wau he makua, like me kāu, ʻaʻole paʻa ma mua o ka wā, ʻaʻole ʻike no ka ʻekolu paukū. ʻAe. Wau kekahi, ma koʻu noiʻi ʻana i kēia mele, ua pono wau e hoʻopaʻanaʻau. ʻAe. ʻOiai, yeah, ʻaʻole i paʻa iaʻu. Kekahi lā, hoʻolele wau i ka um, traditional Hawaiʻi Aloha, mm -hmm. ʻeā. No laila, ʻo lākou, Hawaiʻi Aloha, Pāpā. Wow, kēia. No laila, e, nānā kēia, nānā kēia. Ha? ʻAʻole! ʻAʻole kēia, ʻaʻole kēia ke mele, ʻaʻole. No laila, ʻAʻole, but ʻo ia he mele kahiko a he mea hou a hana ʻia and no laila, ʻano ʻike lāua i kēia manawa, akā, manaʻo wau he um, ka hiki ke, no ka nui o nā keiki, ʻaʻole ma hea e lohe, inā ʻaʻole ʻoe, inā ʻaʻole hīmeni ʻia ʻo Hawaiʻi Aloha ma nā ʻaha, Ma hea e lohe ai? Pololei. ʻAʻole hoʻopaʻa ʻia ma kekahi. ʻAno poina ʻia ke mele No laila. ʻAʻole ʻo ka loina o ke mele, akā ʻo ke mele ʻoia ʻiʻo nō hoʻi. ʻAe. No laila, mahalo wau kou hoʻohana ʻana i kou kahua ma i loko o kēia ao hīmeni, you know, ʻokoʻa mai ka mea maʻamau, akā, ʻaʻole ka mālama wale nō, akā ka hoʻolaha me ka hoʻonui aku ma luna o nā mea i hana ʻia i ka wā ma mua. Mahalo piha. A, mahalo. Well, mamake wau e nīnau iā ʻoe no Brains. Okay. No Brains. Um, he aha paha ka mea i hoʻoulu ai i kou manaʻo e, e haku i ia mele? Um, he aha ka moʻolelo no ia mele? Aia kēlā i loko o nā makahiki kulanui i koʻu manaʻo. A e lilo ana, e like me kaʻu hoʻokanaka ʻana, a ʻike wau i ka ʻaoʻao hiki ke lele piha a luʻu piha i ka huhū me ka ukiuki a he mau kanaka mamake e ukiuki a he aha lā. A aia nō i loko o ka hakakā ʻana ma waena o nā hui Hawaiʻi kekahi, a ʻaʻole nō i makemake e pili, he, he laina, he kaʻawale, he palena ko kēlā me kēia. A i koʻu manaʻo, ʻaʻole wau ʻike. Koʻu manaʻo aia ma kēlā wā kau inoa kekahi, noʻonoʻo wau i kēlā, a laila, a kēia mau, ʻaʻole wau ʻike he aha ka manaʻo o kēlā me kēia ʻaoʻao, akā ʻike pū wau loaʻa nā ʻaoʻao e paio ana. A laila, ʻike pū wau ma luna o ʻAmelika kekahi, loaʻa ka makemake e paio a e ukiuki a pēlā. A Pono nō e hoʻoikaika wale i ka noʻonoʻo, hoʻoikaika i ko kākou ʻaoʻao e kia ana, e hoʻokia i ka manaʻo, a pēlā, kia ka manaʻo. Um, yeah, a ʻaʻole wau i manaʻo. e lilo kēlā i uh, i mele e pili ana i kekahi wā, i kekahi hanana, kekahi uh, yeah, ʻāpana o ko mhm. kākou mm -hmm. uh, moʻolelo. Akā, ua loaʻa nō kekahi, uh, kekahi, he aha ka, aia wau ma ka, ma ke kahua mokulele. A uh, paʻi wikiō wale ana wau i kaʻu mea selfie, paʻi moʻolelo i kahi ʻano mea. Like, kelepona mai ʻo Jeremy, ʻōlelo ia, brah, music video, hele kākou, paʻi wikiō. ʻO Jeremy, ʻo ia kāu mea. Jeremy, yeah, yeah. prime footage, yeah. Uh, okay, hiki nō, a hoʻohana lākou i kēlā manaʻo, a laila lilo i, i yeah, mele, i wikiō no ke mele. Yeah, ua hoihoi. Akā, yeah, no, no kaʻu aʻo ʻana i, i ka mahi kekahi, ke ʻano o ka mahi, a mm. pehea i lilo ai ko kākou akamai mahi a mālama ʻāina, ua lilo i ke kō, a laila ua lilo i ka hala kahiki, a laila ua lilo i kēlā me kēia mea, he aha lā, a ʻaʻohe o kākou maopopo i ke kope paha i kēia manawa, he aha, he aha lā ka mea kanu e waiwai ai ko kākou ʻāina. Mm -hmm. A ʻo ke kalo, ʻo, ʻo ka ʻulu, ʻo, ʻo nā mea Hawaiʻi, ʻo ia ka mea e Hawaiʻi ai kākou. A no laila, Yeah, aia wau e kālailai wale ana i ka honua, i, i, i ka poʻe, i ke ao, i, i nā, i, yeah, ka ʻaoʻao like ʻole o ka honua. No laila, he aha ma kou ʻano uh, kanaka hīmeni, uh, ke kuhi nei wau ua hoʻokō ʻoe i kekahi mau pahuhopu i hoʻokahu a, a ma ʻō loa aku paha kekahi mm -hmm. uh, ke noʻonoʻo i kou hoʻomaka ʻana ka hoʻokomo kekahi mele ma ka hoʻokūkū mm -hmm. a, mm-hmm. a laila kou kūlana i kēia manawa. Akā, um, ke kuhi nei, hiki ke, ke ʻano hoʻohui ʻia kēia mau mele a pau, ʻike ʻia kekahi ʻano, he manaʻo nui i loko o kēia, ʻeā, common theme paha ma kekahi mm-hmm. ʻano. Mm-hmm. Um, he leʻaleʻa, akā ʻaʻole he leʻaleʻa wale nō. Um, he hoʻoulu ʻia. No laila, he aha kou pahuhopu nui ma ke ʻano he mea hoʻokani, puʻukani, he mea haku mele? He aha kou pahuhopu nui ma ia ao? Hmm. Um, and he aha kou pahuhopu no kēia mua aku? Well, yeah, hoʻi wau i koʻu wā kula kiʻekiʻe ma ka papa ʻumi, a uh, ua noi, noi ʻia mākou e you know, kākau, he aha ana kāu, yeah. ke kula nui i hea ana ʻoe, he aha kou manaʻo. Hoʻi wau i ka hale, ʻōlelo, mamake wau e hele i Hilo, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hana ma kekahi ʻāina a mahi ma laila, kekahi ʻāina nani maoli nō a kupanaha, a e puka ana wau mai ke kulanui me ka palapala kauka, a e hoʻomaka ana wau i kekahi kula ʻōlelo Hawaiʻi hou, a e ma ia wā like, e hele ana wau a huakaʻi mele ana wau. ʻO ʻoe, ʻaʻole ana ʻoe, e, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻimi ola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe kālā, he aha ana kāu, mea, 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 mea. Mahi, aia kālā ma ka mahi ʻana, ʻaʻole ʻoe ʻike mea, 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 ʻaʻole, ʻaʻohe ʻāina, mea, mea, mea. A, ʻo ka hīmeni, a, ua oki, yeah, hāmau. ʻAʻole ana ʻoe e lilo i kanaka huakaʻi mele. A, yeah, kekahi lā, hoʻāʻo ana wau. No laila, ʻo kēia pae, ʻo kēia uh, ʻano o ka nohona, ʻike wau he, he kupanaha. A ʻaʻole wau i ʻike pehea i hōʻea i, i ʻaneʻi, ma waho o koʻu kālele mau ʻana i ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ko kākou poʻe, ko kākou manaʻo a pēlā. A Pēlā i loaʻa ai kēia ʻāina e noho nei wau i kēia manawa, pēlā i loaʻa ai kēia, yeah, kēia pāʻoihana o ka, o ka hīmeni, loaʻa pū kēia mau keiki i hiki iaʻu ke aʻo a hoʻoili manaʻo a ola ai koʻu naʻau kekahi. Mm -hmm. Laila, yeah, ʻo ka pahuhopu no kēia mua aku, hoʻoikaika mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo wau i ka mea loaʻa ma kekahi ʻano, akā, hiki nō ke hoʻoikaika, hiki nō ke ʻimi i ala hou. ʻAʻole wau i manaʻo e hōʻea ana i kēia pae o ka hīmeni, akā mamake nō wau e hele i Iāpana, hele i Aotearoa, hoʻāʻo ma laila, a he mau pahuhopu hou aku, ʻaʻole wau i noʻonoʻo pēlā ma mua. A no laila, ke puka aku mai kekahi pahuhopu. ulu mai kekahi pahuhopu hou a yeah, mamake wau e huakaʻi i nā ʻāina like ʻole o ka honua ma o ka hīmeni ʻana me ka hāpai pū ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hōʻike aku i ka nani a me ka waiwai o ko kākou poʻe a hiki hōʻike pū i nā keiki i ka waiwai o ia hana o ka hōʻike aku i ko kākou ikaika, ko kākou mākaukau ma nā ʻano mea like ʻole. Nani. Yeah. Mahalo. No laila, no ia mea o ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, mamake wau e ʻike kou manaʻo no kēia. Uh, nui ka holomua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, nā hana hoʻōla uh, o nā makahiki he 40 kūmākahi a ʻoi paha i hala iho nei. Uh, akā, hiki i kēia, ma ka ʻoiaʻiʻo, you know, pehea ka nui o nā kānaka Hawaiʻi ke mana, ʻeono, ʻehiku paha, ʻehiku haneli kaukani ish paha, ʻeā, nā kānaka Hawaiʻi. Um, aia kekahi hapa ma waho aku o Hawaiʻi. Pololei. Aia kekahi hapa ʻuʻuku iki mai e noho ana i ʻaneʻi. Mm -hmm. Um, akā, ʻo ka, ʻo ke 90 kūmāiwa paha keneka o ko kākou poʻe, ʻaʻole kākou ʻike mm -hmm. i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. ʻEā. A, and ʻaʻole kēia he kuhi hewa, no ka mea, ʻike wau, kākou, ʻeā, mm. he ʻōlelo kēia i kāʻili ʻia, i uh, mm. kāohi ʻia. Mm -hmm. um, a no laila, me ka lele ʻole i loko o kēlā moʻolelo, hiki ke nānā i kekahi pukana. Mm. Um, ʻo ia ka ʻoiaʻiʻo, ʻeā, ʻaʻole, ke ʻike ʻia nei ka holomua, akā, he hapa ʻuʻuku loa wale nō kēia mm -hmm. o ka poʻe Hawaiʻi. No ke aha e ʻimi ʻole ana paha ko kākou poʻe a i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a no ka poʻe e noʻonoʻo ana paha mm -hmm. i you know, kēia, ka hoʻokomo paha i nā keiki ma ke kula ʻōlelo Hawaiʻi, ka hānai i nā keiki a pēlā aku. A i kou mau manaʻo, he aha ka waiwai? No ke aha paha kākou e koho ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o ka, ka waiho wale i ka ʻaoʻao? Uh, well, no, ʻaʻole wau ʻike inā like koʻu manaʻo me ko haʻi, akā hiki iaʻu, hiki iaʻu ke walaʻau iki no ka hapa nui pakeneka o ko kākou poʻe, ʻoiai lohe, lohe pū wau i kā lākou ʻōlelo ʻana i ka hilahila, mm -hmm. i ka, i ka hāpai ʻana i ke kaumaha no ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ʻana. A, uh, oh, kala mai, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike he ako, akā, ʻaʻole wau aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole wau hānai ʻia. Manawa, ʻae, ʻae, ʻaʻole pilikia, e like me kāu, ua kāʻili ʻia nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua, ua paʻa kēia ʻano ʻōnaehana e, e pau ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAʻole nou ka hewa, mai ʻoe ʻauamo i kēlā kaumaha. Akā, he koho kou i kēia lā. He mau papa ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mau lā, he mau puke ʻōlelo Hawaiʻi hiki iā ʻoe ke aʻo. He koho kēlā. A inā ʻaʻole ʻoe ʻauamo i ke kuleana i mea e ola ai no kēia hanauna e hiki mai ana, nou kēlā hewa. A mai hilahila, hoʻāʻo, ʻoiai ʻaʻole wau i hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Ua hele wau i ke kula, ʻimi i ka papa, ʻimi i ke ala e ʻōlelo Hawaiʻi ai. A, yeah, mai hilahila ʻoiai loaʻa. Inā mamake ʻoe, mamake ʻoiaʻiʻo ʻoe a e, e luʻu a e komo ma ka naʻau. ʻAe, ʻae, mahalo. ʻO ia koʻu. Mahalo. Yeah. Kākoʻo, kākoʻo. A, um, ma ka liʻiliʻi loa hiki ke hoʻokomo i nā keiki. ʻAe, Ma ke kula ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, ma ka Pūnana Leo paha, kula mm -hmm. kaiapuni paha, kula hoʻāmana paha. Um, a inā hele ana i ke kula ʻo Kamehameha paha, Punahou paha, ke a i ʻole, ʻo ʻike maliʻa loaʻa ma Mililani High School, ʻaʻole wau ʻike, akā, ka ʻimi ʻana i kēia mau papa ʻōlelo Papa hula paha, papa hula, yeah, papa hīmeni, a he aha lā, pololei. Yeah. Yeah, nou ke koho, nou ke kuleana o ka hoʻoili ʻana i, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No kākou hoʻi, ʻaʻole hoʻokahi kanaka. Ka. Pololei. Pau ke koho paloka, akā, koho kākou. Yeah. Koho kākou. Um, okay, no laila, kāu, you know, hana maʻamau, uh, hīmeni ana ʻoe, mm -hmm. akā, ʻaʻole ka hīmeni ʻana he hoʻomaka ma ka hola ʻewalu a pau ma ka hola ʻelima. Oh, yeah, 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 ʻaʻole yeah. paha kēlā me kēia lā o ka pule. A no laila, ma waho aku o ka hīmeni ʻana pēlā aku, he aha kāu mau hana maʻamau, kēlā lā, kēia lā, kāu ʻoihana e lawelawe nei? Puni wau. He aha ʻo Kaʻikena Scanlan ka human, ʻeā, ma kahi o Kaʻikena Scanlan ka, ka superstar. Ke kanaka, ʻaʻole he kanaka. He kanaka wale nō wau, ʻoiaʻiʻo, he, he kanaka Hawaiʻi. mahi, yeah. Puni wau i ka mahi ʻana, ʻakahi wau a, a komo pū ma ka ʻaha Kanaka Culinary Explosion ma lalo o Kua Kanaka, a Okay. mamake lākou e paipai i ka, i ka ʻai o ka ʻāina, Kūkākalauma. ʻae, kūkākalauma, a me ka ʻohana holoʻokoʻa. Um, yeah, ua... No laila, he aha kēlā? He, he mea, he ʻaha, ʻo ia, ʻo kēia paha ka ʻaha mua loa akā e uh, loaʻa ana nā hōʻikeʻike kēlā me kēia hapalua hola paha no ka hoʻomākaukau ʻana i ka lekopī, akā e hōʻike ana i ka hiki ke kō ko kākou ʻono ma ka ʻaoʻao o ka ʻai pelehū a he aha lā ma ka hoʻohana ʻana i ka ka mea kanu Hawaiʻi, ka mea ʻai Hawaiʻi. Okay. A laila, ka, he aha kēlā, ka stuffing, me E, e, e. kalo, uh, ua kūʻai aku wau, ka, kālepa wau i ka, ka waikō, mea e loaʻa ai kekahi ʻano E. koho no ka mea inu. Um, yeah, loaʻa nā mea ʻai like ʻole o ka ʻāina, a ʻo ia ko lākou makemake e Okay. paipai i, i nā kanaka e ʻono i ka ʻai o ka ʻāina. E, e. Yeah, so. Ua leʻaleʻa kēlā, he, he mahi e loaʻa ana nō kekahi mau makahiki e hiki mai ana kaʻu mau huaʻai pono e kālepa aku kekahi mai koʻu ʻāina, kēia manawa hoʻomaʻemaʻe, hoʻonaninani, Yeah. yeah, hoʻoponopono. He aha nā ʻano hua o ka ʻāina? He 50 laikī, a ua kanu ʻia ma kahi o nā 80, nā makahiki 80, laila ua oh. paʻa nō nā kumu, ua nui, akā ʻaʻole nō i mālama kūpono ʻia, no laila e hele wau hoʻomaʻemaʻe, hoʻihoʻi i ka, ka ʻono o ka ʻāina, i ka ʻāina. Kūʻai aku ʻoe i ka wā kauwela. Hiki, akā i kēia manawa e kua ana wau, a ʻokiʻoki ana wau E, i nā e, e. kumu lāʻau. No laila, ʻaʻole wau e kia ana Oh, wale oh, e. ke kālepa, akā Mm. i kekahi mau makahiki, yeah, e loaʻa ana Yeah. nō. E lilo ana i ʻāina. Akā, loaʻa nō nā ʻālani like ʻole, tangelos, nā tangerines, kumquats, nā loquats, nā lilikoʻi, nā pea, nā manakō, ʻAkahi wau a kanu i ka maiʻa pōpō ʻulu, a makemake wau i ke kalo ma laila, ua kanu i kekahi māla liʻiliʻi. Yeah, nui nā ʻano He aha mea. ke ʻano o ke kalo? Uh, loaʻa he mau ʻano kalo mai ka, uh, he aha kēlā? Kupuna kalo? Kupuna Kupuna, kalo. ʻae, ʻae, me ʻAe. Kala Jerry mā. ʻAe. Uh, yeah, ua hele wau i laila a loaʻa wale kekahi ʻano koena, a laila loaʻa kekahi mea mana New Caledonia. Mana, yeah, he, he mea hou, ʻaʻole ia he Hawaiʻi, akā, loaʻa nō nā puaʻa ma koʻu ʻāina. No laila, E, e, e. mamake wau e ʻimi wale ma hea e, e kūpono ai nā kalo, no, Yeah. ʻoiai, ʻakahi wau a neʻe i laila, e ʻimi, a pehea e ʻeku ana i kēia maiʻa, E, e, kēia e. pūmaiʻa, kēia kalo, no laila, kīloi wale wau ma ʻō ma ʻaneʻi, akā, loaʻa nō i loko o ka māla i kanu ʻia, uh, ka ʻili uaua, ka pololū, ka manini kea, ka ʻeleʻele makoko. I koʻu manaʻo, ʻo ia ka mana ʻulu. Nā ʻano kalo like ʻole. Yeah. Yeah. Nā ʻano like A laila, hānai puaʻa kekahi? ʻAʻole hānai i ka puaʻa, akā Hānai wau i ka pahu puaʻa, a komo nā puaʻa. ʻO ia koʻu kuleana. ʻAʻole wau alualu puaʻa kekahi. Yeah. A ʻo ia kekahi mea i noiʻi ʻia ma ke kulanui no ʻAe. ke ʻano o ke kanaka ʻai i ka puaʻa a hānai puaʻa he aha lā a i ʻole alualu puaʻa. ʻAe. Kaʻu i ʻike ai, ʻaʻohe kanaka alualu puaʻa ma Hawaiʻi. ʻAʻole ia he hanana Hawaiʻi, ʻoiai ua loaʻa ʻē ka puaʻa ma ʻō a ma ʻaneʻi. ʻAʻole nō i pono e alualu. E like me nā moa ʻAe. ma ke alanui. Ua loaʻa wale. Inā mamake ʻoe i moa, kiʻi ʻoe i kēlā moa. Yeah. Akā ʻaʻole nō i pono e ʻimi a alualu a hahai i kēia ala o ka puaʻa a honihoni ka ʻīlio a pēlā. ʻAʻohe moʻolelo no kēlā, akā loaʻa nō ka hānai ʻana a ka, ke kanu ʻana i ka meaʻai i mea e hiki ai ke hānai i kāu mea holoholona a ʻAe. he aha lā. Yeah, no, no ka mea, hoʻomanaʻo wau kēia, um, aia kāua ma ka papa like mm -hmm. me uh, Kumu Hiapo uh, ma Ka Haka ʻUla. A uh, poina iaʻu ka inoa o ka papa. Akā noiʻi kumuhana ana. Hoʻomanaʻo wau kou noiʻi ʻana no ka, um, no ka puaʻa. Pololei. No laila, a, uh, and ʻo ia kaʻu mea nui e hoʻomanaʻo ai, oh, kēia mea o ka, ka ʻaluʻalu puaʻa, mm. ʻaʻole wau ʻōlelo ana ʻaʻole ia he mea Hawaiʻi, akā, mm -hmm. akā ʻaʻole ia he mea Kahiko. Hawaiʻi. Yeah. Yeah, ma, Hawaiʻi ma, kahiko. Yeah, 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 yeah. No laila, um, No laila, ma, ma ka, um, ma ka nui, he aha paha kekahi mau haʻawina ma waho aku o kēlā, ka, um, mm -hmm. you know, ka, ma ke au kahiko, ʻaʻole ʻaluʻalu ʻia ka puaʻa. hānai ʻia, hānai ʻia a nui maikaʻi a mākaukau a laila kālua ʻia he aha lā. A he aha kekahi mau loina Hawaiʻi āu i ʻike ai e pili ana i ka hānai puaʻa? A ʻo kekahi huakaʻi i Kāmoa ka mea i paʻa ai ka manaʻo o, o kēia mau manaʻo Hawaiʻi, a pehea i hoʻokō ai i, i ke kuleana o ka hānai ʻana, ʻoiai, e like me kaʻu, aia ka ʻai ma ʻō a ma ʻaneʻi, kanu ʻia ka ʻai ma kēlā me kēia pae, kēlā me kēia ʻīniha o, o ka ʻāina. A loaʻa nō kekahi puaʻa e hele wale ana, a ha, ʻaʻole ʻo ia haʻalele. A laila, oh, ʻaʻole ʻo ia ʻai a ʻeku i kēia mau kalo a ʻuala a he aha lā. ʻAʻole pono, nui ka ʻai. ʻAʻole pono e ʻai i ka mea kanu ʻia. Mamake ʻo ia i ka mea i hānai ʻia. Ho! Pēlā nō. A laila, lohe pū wau i kekahi moʻolelo ma Niue paha, a loaʻa nō nā puaʻa ma ʻō a ma ʻaneʻi ma ka ulu niu, a ʻaʻole nō loaʻa kekahi mau paia, kekahi mau pā uea, ka hele wale ke kanaka a kāhea, a ʻōlelo, e, a he aha kāna ʻōlelo, ū, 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 a ʻo ia kāna kāhea, a loaʻa kāna mau puaʻa, hōʻea mai a hānai ʻo ia i kāna mau puaʻa. Akā, yeah, ʻaʻole ia he, he mea e yeah, alualu ai a hahai he kāhea hānai, a ʻo ia ke ʻano o ka Hawaiʻi. A laila, loaʻa pū kekahi manaʻo, lohe, lohe wale wau no ka manaʻo o ka puaʻa Hawaiʻi he mea liʻiliʻi a ʻeleʻele, ʻaʻole nō ia he mea nui. ʻO ia, a pēlā i hānai ai i nā kanaka he nui ʻino ua loaʻa nā kaukani o nā puaʻa liʻiliʻi. A loaʻa paha, akā ʻike pū wau i uh, ka, ka puaʻa liʻiliʻi, ka puaʻa uh, ʻakahi a haʻalele i ka waiū. Yeah. ʻO ia ka mea ʻono loa i nā kānaka Polonesia i kēia mau lā, mamake i kēlā mau puaʻa liʻiliʻi, akā, ʻo ke ʻano o ka puaʻa, ʻo kona kumulau, he, he puaʻa nui ʻino. A laila, loaʻa kekahi puaʻa ma ka moʻolelo ma Fornander no Pūmaiʻa. Hele ʻo ia a hānai ʻo ia i ka holoholona ma Kohala, a pēlā i ʻike ʻia ai kona kūlana waiwai loa, ʻoiai he kanaka hānai holoholona maikaʻi loa, a nui ʻino kāna mau mea kanu, nui ʻino kāna ʻai, a nui ʻino kāna puaʻa kekahi, a ʻo kāna puaʻa punahele, ʻo kona loa, ʻoi aku ma mua o ka anana, ke anana, a inā hoʻāʻo e pūliki i ka puaʻa, ʻaʻole nō e pili ana ka lima. No laila, inā pēlā, like me nā puaʻa o kēia mau lā, nā mea industrials, ʻoiai he 600 paona, a yeah, ʻeono kapuaʻi nō paha kona loa. No laila, inā nō ua loaʻa kēia ʻano puaʻa, a loaʻa kēia ʻano hānai ʻana kekahi a nui ʻino ka puaʻa, ʻaʻole ʻo kēia mea wīwī wale nō a liʻiliʻi, he mahi ʻoiaʻiʻo a hānai ʻoiaʻiʻo, yeah. ʻO hoihoi, no ka mea, malia loaʻa ka ʻaoʻao ʻano functionality kekahi, ʻeā, akā, inā he hānai ana i, you know, poʻe o kauhale, a he ʻahaʻaina nui no ke aliʻi paha, hānai ana i mau haneli kanaka, maikaʻi ke loaʻa kahi puaʻa nui, akā inā a piʻi ana ʻoe i uka i ka lua e mea kipa aku i ka wahine, a he puaʻa paha kāu a lana, e aho paha kēia ʻano puaʻa, ʻeā? Ma mua o kēia ʻano a mea puʻu ana a laila ʻaʻole ʻoe hōʻea, ʻeā? A no laila, aia paha i ka, kekahi he wā kūpono ka mea liʻiliʻi, kekahi wā kūpono ka mea nui. ʻO kekahi haʻawina loaʻa nā ʻano, ʻaʻole e kau palena kākou, oh, puaʻa Hawaiʻi, kēia ʻano mea puapuaʻa wale nō. ʻAe, ʻae. Yeah, a laila, noʻonoʻo iki wau i ka ʻaoʻao ʻepekema, ʻoiai hānai wau i ka puaʻa ma ia wā. A pehea ka, ka lōʻihi o ka hānai ʻana a nui ʻino a hiki ke pilikia. Akā, hiki nō ke hiʻipoli i ka, i ka puaʻa liʻiliʻi a mai ka ʻekolu, ʻehā paha pule, a hiki nō ke lawe mai ka makuahine a liʻiliʻi ʻo ia a no ka ʻelua mahina me kēia wale ana kona yeah. nui. A ʻaʻole nō e yeah, hihia ana ka poʻe i ka, i ka nui o kēia puaʻa ma luna o kekahi waʻa inā pono e lawe mai kekahi ʻāina a i kekahi. Yeah. Hiki nō ke lawe a nui ʻino ka puaʻa. A, e, a pēlā ka puaʻa Hawaiʻi. ʻAʻole paha loaʻa hoʻokahi ʻano. Ua lawe ʻia nō e like me kā kākou e ʻike nei i kēia mau lā. Oh, yeah. Hiki ke nui kēlā puaʻa kekahi. Yeah. oh, yeah. Okay, eia ke kumuhana hope uh, no kēia lā. Uh, kāu mau keiki, ʻelua keiki. ʻElua keiki, ʻelua kaikamahine. ʻElua kaikamahine, he ʻeono makahiki a he ʻehā makahiki. A uh, hānai ana ʻoe iā lāua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Um, He aha paha kekahi ʻano, ʻano hoʻopuka iki kāua no ka, you know, oh, ʻaʻole nānā i nā mea ma ka, Yeah, yeah, yeah. No laila, ma ka, hiki ke laulā, a laila maliʻa he mau nīnau kikoʻī kaʻu akā, a, pehea ka mālama ʻana, a ka hānai ʻana i nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēia ao Pelekānia. Mm -hmm. Yeah, ʻo ia ka ʻōlelo mana. Um, ʻo ka ʻōlelo mana o Hawaiʻi, o kēia ao, he, he ʻōlelo haole. Mm -hmm. ʻO ka manaʻo mana, nā kuanaʻike mana o kēia ao, mm -hmm. ka mea laha loa, haole ke ʻano, ʻeā. Um, pehea ʻoe e mālama i kāu mau keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō a i loko o kēia ao? Mm -hmm. Um, yeah, ʻike lākou, o, o lāua, uh, i, o ko, o ko mākou hale, he, he hale ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ia wale nō ka ʻōlelo i loko o ka hale. A me kekahi ʻano, hiki nō ke hiō ma ka ʻaoʻao hoʻokano i nā ʻōlelo ʻē aʻe. A ʻo ia kaʻu e hopohopo ana, akā mamake wale nō wau e ʻike lāua i, i ko lākou mauli, ko lāua mm -hmm. mauli, a, a me ka waiwai o, o, ko, o ko lāua leo. A, e like me kaʻu i ʻike ai mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā nō ua hōʻea wau i kēia mau mea, i kēia mau kūlana, he aha lā kēia mau ʻoihana, I hea ana ʻoe, inā hiki iā ʻoe ke paʻa i kou mauli, a ʻike ʻoe i kou makemake, a no hea mai, no wai mai ʻoe, a yeah, e, e holomua ana nō paha ma ʻō aku o ka mea i hiki iaʻu. Um, akā ʻike pū wau, ʻo, ʻaʻole wau hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā mamake wau e hoʻoikaika i ka waiwai o ka pili ʻohana kekahi a me ka pili i nā kūpuna, pono nō e ʻōlelo Pelekānia kekahi o lākou i, i kaʻu, kaʻu poʻe mm -hmm. keiki. Uh, yeah, no laila, pono wau e hōʻike iā lāua, loaʻa, loaʻa nō kēia ʻano ʻōlelo ma ʻō ma ʻaneʻi. Eia ke kumu e ʻōlelo Hawaiʻi ai kāua, ia, kekahi i kekahi. Uh, eia ke kumu e hāpai ai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o nā ʻōlelo ʻē aʻe ma ke kula kekahi, ʻoiai lohe ʻoe i nā keiki ʻē aʻe, ʻaʻole paha paʻa ikaika ka ʻōlelo Hawaiʻi nou ke kuleana e ʻauamo. Um, yeah, no laila, ʻike wale lāua i koʻu hoihoi, i koʻu ʻiʻini a e, e paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu hale. A ili pū kēlā ma luna o lāua. Um, Akā, me ka manaʻo pū, makemake lāua e ʻike i nā kūpuna. A ʻōlelo haole lākou, a pono wau e ʻike, he au kēia a e loaʻa ana, a e like nō me kaʻu poʻe, kaʻu mau mele. A loaʻa kekahi ʻōlelo Pelekānia, a pēlā e ola ai kaʻu hana e like me kāu ʻōlelo. Um, a ʻike pū lāua, ʻōlelo Pelekānia wau. ʻAe. Hiki iaʻu ke ʻōlelo maʻemaʻe, a nani loa. A, ʻaʻole ʻoe i ʻike, mākaukau wau i ka Pelekānia. ʻAe. No laila, yeah, i ʻike lāua, hiki nō ke akamai ma nā ʻano ʻōlelo like ʻole. A aʻo wau iā ia, a inā loaʻa ka ʻōlelo Kepanī ma luna o nā uh, kiʻiʻoniʻoni kēia mau lā, mm -hmm. hoʻolele wau ma ke Kepanī, ʻoiai, komo ʻo ia i ka papa Kepanī. Mamake wau e hele i Iāpana. Mamake wau e lawe iā ʻoe a ʻike ʻoe, a he poʻe kēia, ʻaʻole kēia he mea ma ke kīwī wale nō, loaʻa ka ʻāina, loaʻa ko lākou lāhui, he haʻaheo ko lākou no ko lākou poʻe, a no ko lākou ʻōlelo kekahi, a pēlā kākou. ʻAʻole pono e hilahila, ʻike ʻoe i nā mea like ʻole, akā pono nō ʻoe e ʻike ʻo wai lā ʻoe. ʻAe. Yeah. A hoihoi, ʻano like kaʻu hana, ʻoiai, ʻo kēia mea o ka hoʻoulu i ka haʻaheo i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka makaʻala me ka hoʻoulu pū ʻole i ka hoʻokano mm. i nā ʻōlelo ʻē aʻe, mm. ʻeā. Um, haʻi wau i kaʻu mau keiki, hoʻokahi wale nō ʻōlelo e hoʻokano ʻia ai. ʻO ka ʻōlelo haole. ʻEā, akā, ʻōlelo Kepanī, ʻōlelo Paniolo, mm -hmm. ʻōlelo, te reo Māori, ke, maikaʻi loa. Yeah. No laila, um, ma mua, like me kaʻu, uh, like me kāu kekahi, ma ka nānā, ma mua nānā iā ʻĀina ʻŌiwi, mm -hmm. Lāʻieikawai, mm -hmm. yeah, part 1, part 2, yeah. a me nā kau a Hiʻiaka, um, a laila, no kaʻu hana ʻana ma Awaiaulu, pōmaikaʻi ka loaʻa uh, o ka DVD Moana ma ka mm -hmm. ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. No laila, nānā mākou i kēlā mau mea ma ka hale, akā ma hope kekahi wā, ʻeā, nānā nei a ʻĀina ʻŌiwi yeah, no ka manawa 300 yeah. 772. Pā, naʻau aku. ʻEā, paʻa, paʻa naʻau, ʻeā. A no laila, hoʻomaka e, ke, pono wau e, no laila, hoʻomaka e kiʻi, you know, ma Disney Plus, mm -hmm. you know, loaʻa kēia mau kiʻi ʻoniʻoni, akā. Ke ʻaʻole wau kuhihewa, nā kiʻi ʻoniʻoni a pau ma Disney, loaʻa pū ma nā ʻōlelo like ʻole, mm -hmm. ʻōlelo Paniolo, ʻōlelo Kepanī, a yeah. pēlā aku a pēlā aku. No laila, kēia manawa, nānā nui ʻia nā kiʻi ʻoniʻoni like ʻole mm -hmm. ma nā ʻōlelo like ʻole. Mm -hmm. Mamake nānā ma ka Kepanī? Pokemana, Kepanī? Yeah. Hiki. Hiki. ʻAe. Hiki. Aʻo ʻoe. Yeah, mamake uh, Encanto ma ka ʻōlelo yeah. Paniolo? Ah. Hiki. Hiki. ʻAe. Ka Mōʻī Liona ma te reo Māori? Mm. Hiki. Frozen. ʻAe, ʻae. Ui. Ma ka, akā, kēia ʻōlelo. Yeah. And, and, and noʻu, no ka mea, ni, ua nīnau ʻia, you know, no ke aha? Mm -hmm. Yeah, no ke aha? And ʻaʻole pili iki i ka ʻōlelo haole. Mm. Pili i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, Mm -hmm. no ka kēia mea o ka hiki ke ʻōlelo Pelekania, yeah, wau pū. Mm -hmm. A ikaika yeah, ma ka pele, kākou a pau. Ikaika. Keiki. Yeah, kākou a pau. Um, a, a ma laila, no ka mea, inā ʻoiaʻiʻo, mea nui ka, mea nui iaʻu ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mm -hmm. Ke launa aku me nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho aku o ka hana, ke kula, mm -hmm. ma ka nui, ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, loaʻa pū ka manawa e namu ai ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, mm -hmm. kekahi kekahi, ʻeā. Ua hewa wau i kēlā. A ʻike wau iā ʻoukou, ua hewa kekahi o kākou i kēlā. ʻEā, akā he ʻano kanaka kēia. Akā, ke noʻonoʻo wau, no ka mea, i loko o kēlā mau wā, ʻike wau, frick. Mau kānaka ʻōlelo Hawaiʻi kēia. Mm. Hiki iaʻu ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā, 15 minuke ke kamaʻilio ʻana ma ka ʻōlelo Pelekania. Mm. A noʻu, ma koʻu kālailai ʻana i kēia nīnau, nui koʻu kālailai ʻana i nā makahiki i hala, Koho wau i ka ʻōlelo haole i kekahi manawa, ʻoiai, ʻoi aku koʻu ikaika ma ka ʻōlelo haole. ʻO ia wale nō ke kumu. ʻO ia wale nō ke kumu. ʻOi aku ka maʻalahi, ʻoi aku ka, ka autopilot ma kekahi ʻano, ke, o ka, ke ʻōlelo ma ka Pelekānia. A no laila, noʻu, hoʻoholo wau e, e ʻauʻa i kaʻu keiki, kaʻu mau keiki, ʻaʻole e komo i nā mea ʻōlelo Pelekania. Mm -hmm. ʻAʻole nō koʻu makemake ʻole e ʻike lākou. Pono, pono ana e ʻike. Mm -hmm. ʻAʻole pū wau hopohopo i ka ʻike. Mm. E ʻike ana. Ah, ʻike o ke hana, like me koʻu makemake, mm. e ʻike ana kaʻu mau keiki i ka ʻōlelo haole, ke ʻike nei i kēia manawa, i loko nō o ka nui o ka hoʻāʻo e, mm -hmm. e kāohi. Akā, inā hiki ke mālama nui i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ke ʻumi makahiki ke keiki, ma ia manawa, ʻo ia mau nō ka ʻoi aku o ka hoʻopuka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o ka ʻōlelo haole, manaʻo wau, koho ana ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā 20 ona makahiki, a ma ia manawa, ʻo ia mau nō ka ʻoi aku o ka maʻalahi e hoʻopuka i kona manaʻo ma ka Hawaiʻi ma mua o ka ʻōlelo haole, hilinaʻi wau e koho ana ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kaʻu mea e hilinaʻi ʻole, hilinaʻi ʻole ai, ʻo ia ka wā e ʻoi aku ai paha ka ikaika o ka ʻōlelo haole ma mua o kona ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, e hana ke koho. E like ana ʻo ia me Pāpā, a moloā paha kekahi manawa, a i ʻole e ʻoi aku ana kona ikaika e, e ʻimi, e naʻi i kēlā, a Pehea lā, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau hana kēia ma mua, Yeah. Ma, makua, hoʻokahi wale nō ʻAʻole manawa kākou ʻike. ʻAʻole kākou ʻike. Yeah, yeah. Akā, ʻike wau, a koʻu wā e mea, ma mua pono o ka uhi ʻia e ke kapa ʻeleʻele. Mm. Inā pono wau e, e hewa, mamake wau e hewa i ka, ah, maybe I was a little bit too radical. Mm. Ma kahi o ka, I should have done more. Mm -hmm, mm -hmm. Yeah. A no laila, noʻu, inā hōʻea i kēlā wā, a loaʻa kēlā manaʻo oʻu i loko oʻu, ʻaʻole i lawa kaʻu hana. Yeah. Piholo. Pohō. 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 Hoʻopau ʻia. Mm. ʻAʻole paha hoʻokahi wale nō hanauna, Mm -hmm. akā ʻo nā mea koʻu mau mākua i hana ai, yeah. pau yeah. kēlā. Kaʻu mau mea i hana ai, pau kēlā. Mm -hmm. Nā mea aʻu i hāʻawi ai i nā keiki, hoʻoili ai paha ma luna nā keiki, pau paha oh, kēlā. Po. A laila, yeah. ia mua aku, no laila, ʻaʻole pili ka hoʻokahi wale nō hanauna. Akā, inā hōʻea ana wau i kēlā wā, a ʻōlelo ana wau, like, hū. yeah. Ua hiki paha ke hoʻomālie iki, ke emi iki, okay, e, e, e ʻai wau i kēlā, mm -hmm. me ka hauʻoli. Mm -hmm. Akā, no laila, ma laila wau ma ka, um, Ka ʻimi ʻana e e ʻauʻa i nā keiki, ʻaʻole e pili aku i ka ʻōlelo haole. Mm -hmm. ʻAʻole no koʻu hoʻokano, ʻaʻole, ʻōlelo paha wau hoʻokano. Mm -hmm. Akā, mamake wau e, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, a mea ʻole ka, ʻo, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi koʻu, koʻu, kaʻu a ʻōlelo mua loa mai koʻu wā. Akā, inā 30 ou makahiki, a ʻoi aku ka ikaika o ka Pelekānia, ʻo ia kāu mea e hoʻohana ai, he aha ka waiwai o ka lilo ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kāu ʻōlelo mua. ʻAʻole ʻo ka ʻōlelo, ka ʻōlelo hoʻohana ʻia, ʻo ia ka mea nui. ʻEā, no laila, a hoihoi wau e ʻike i ka, no ka ma ka walaʻau ʻana me nā kānaka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kekahi he ʻoʻoleʻa loa, ʻeā, kekahi he palupalu loa, a And ke ʻike nei kākou ma ka holo ʻana o ka makahiki, you know, i ka puka me ka puka ʻole paha, ʻaʻole paha lawa ka noiʻi ʻia no ka, okay, maikaʻi kēia, ʻaʻole maikaʻi kēia. Mm -hmm. Akā, e like me kākou, ʻaʻole lawa ka manawa e kali a ʻike ʻia i kēlā mau mea. Pono e holo i kēia manawa, pono e hana i ka mea hiki. Yeah, no laila, hoihoi wau ka ʻike ʻana i ka, ka like me ka ʻokoʻa ma waena o nā kānaka a mm -hmm. ma ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia au. Pelekānia. Kekahi mea e, e kālailai ai wau i, i waena o kaʻu poʻe keiki, ka, ka wewelo o ka naʻau, ʻeā, ka hana o ka naʻau, a ke hiki iā lāua ke hoʻopuka i ka manaʻo ma ia wā, he aha kā lāua e koho ai. Mm -hmm. A inā nō pēlā, ma laila nō e ʻā ai ka mauli, a ʻo ia ka mea haʻaheo pū ai wau, a ʻike lāua, e hele ana walaʻau me nā kānaka ʻē aʻe, akā ke hoʻi mai i, i ma ka liʻiliʻi, he puʻuhonua kēia e, e ola ai kā kākou ʻōlelo. A e, ʻo ia wale nō kaʻu e kauoha ana ma lalo, ma luna o lāua. Um, yeah. ʻO kēia koʻu makemake, e ʻoluʻolu, e, e walaʻau me aʻu ma kēia ʻano. ʻIke wau, he, e lilo ana ʻoe i kanaka makua, e koho ana ʻoe, ana ʻoe. Yeah, i kou makemake. Ma waho o ka ʻōlelo, ma ke ʻano o ka nohona, ma hea ʻoe noho ai, no. ʻAe. Ma ka liʻiliʻi, e ʻoluʻolu, no koʻu makemake, eia kaʻu e ʻimi ana. Hoʻokō mai kēia mea hoʻokahi. Ia, hoʻokahi wale nō. Ma ka liʻiliʻi. Me ka mahi, me ka mahi pū. Ma ka liʻiliʻi. ʻO ia. Oh, mahalo kēia kūkākūkā ʻana, nui ka leʻaleʻa. Oh, nui ka mahalo iā ʻoe. Nui nā kumuhana, a hoihoi. Um, ma mua ka hoʻokuʻu, e mamake wau e nīnau iā ʻoe kahi mau nīnau, a, ano, wikiwiki ke ʻano. Oh, maliʻa wikiwiki ke ʻano ka pane ʻana. Hmm. A ke kapa nei ka poʻe kēia he kuisa. No laila, kuisa ana wau iā ʻoe i kou okay. manaʻo. Okay. No laila, a Auē. Kanaka no Hilo, ʻeā? ʻAʻole wau maikaʻi ma nā kuisa. ʻEā. Ke mamake e hoʻopiha i ka lua o ka inaina, ʻeā? Okay. I hea ana wau? Hale ʻaina punahele ma Hilo. Ooh. Ma Hilo nei. Aia ma waena o ʻelua. ʻAe wau i ka ʻelua. ʻAe wau i ka ʻelua. Okay, ʻAe wau i ka ʻelua. Aia, aia paha ma Moon and Turtle. Moon and Turtle. Moon and Turtle, mea liʻiliʻi, akā, e, maliʻa paha e hopohopo ana wau i koʻu hoʻopuka ʻana i kēia manaʻo ʻoiai e paʻa mau ana kēlā hale. A liʻiliʻi, aia ka, um, ke kāne me ka wahine, noho lāua i hope a helu ʻekahi, kohu Michelin star nā mea like ʻole. Yeah. A makemake lāua e kiʻi i nā mea ʻai o Hawaiʻi, o kēia kaiāulu. A ʻono maoli nō. Um, a laila lehua, ʻakahi a hōʻea Ma ʻImiloa. ʻImiloa, yeah, me koʻu mau hoa ʻo Brandon Lee, me, Yeah. me uh, Keoni Rigador. No laila, yeah, ma waena o lāua, ʻo helu ʻekahi ka ʻono, ka hoʻopuka ʻana me ka nani, oh, helu ʻekahi. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki ke hoʻāʻo pēlā. Yeah, helu ʻekahi. Moon and Turtle, Moon lehua. and Turtle, me Hilo. lehua. Yeah, ke pōloli. Uh, okay, ma waho aku o nā mele a Kaʻikena Scanlan, mm -hmm. kāu mele Hawaiʻi punahele. Oh. A me kāu puʻukani punahele. Oh, Kahauanu Lake Trio. Oh, okay. Me Johnny Alameda. ʻAe. Kekahi o nā mele me na ka puʻukani. Mm. Pehea ke mele? Ke mele. Well, yeah, Hawaiʻi Aloha, mele Kahoʻolawe, akā, tu, Lele koke wau iā Hiʻilawe, ke hīmeni wau, ʻEʻe. akā Lei Pua Kenikeni na Johnny Alameda, Right. uh, Kaʻū Nui na Kaho, Kahauanu Lake Trio. Yeah. Okay. Pehea ma waho aku o ka Hawaiʻi? Oh. ʻAʻole hiki iaʻu ke hoʻopuka i ka inoa, ʻoiai he ʻōlelo pelapela. Nā, um, Yeah, puni wau iā YG ma ka ʻoiaʻiʻo. YG, ʻo wai kēlā? He kanaka pāleoleo, ʻo ia no Kaleponi, Kendrick, kēlā ʻano. Puni pū wau iā Dethklok mai koʻu wā kamaliʻi, he uh, hui metal, loaʻa pū ʻo okay. Tenacious D. Ooh, Puni wau iā Tenacious D. Tenacious D, me Mina, a laila noʻonoʻo wau, oh, minamina e nā keiki, ʻaʻole ana ʻoukou ʻike i ka leʻaleʻa o kēia. Minamina, ʻaʻole ana wau hōʻike iā ʻoe i kēia. Ua hoʻomaka wau ma Tenacious D a laila ua hōʻea aku i Metallica. Yeah, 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 yeah. A laila, akā, ma hope o ke kula kiʻekiʻe, pono, pono kekahi ʻano o ka naʻau no ka hoʻo, you know, no ka mea, ʻaʻole hiki ke hoʻolohe mm. kēlā mau mele ma ka, ma, me ka hāwanawana. Pono e hoʻopiʻi kēlā mea a pahū ana nā pahu leo. Yeah, ma ka wā uh, ʻoki mauʻu, hoʻolele wau i nā nā mele me ka leo nui, a pono nō e leo nui, a ʻoi aku ka leo o ka yeah. nui o ka leo ma mua o ka mikini. Yeah. Keaka ʻeleʻele, yeah, mahalo iā ʻoe. Yeah. yeah. Uh, Fat Freddy's Drop, lākou kekahi, he hui funk reggae. Yeah. No laila, yeah. Okay. No ka hanauna hou, ʻeā, inā ʻaʻole i kamaʻāina. Mm -hmm. Okay, pehea um, ke noʻonoʻo i nā kānaka hīmeni o kēia mau lā? Um, ʻo wai ke paha kekahi mau kānaka uh, āu e hoihoi nei kā lākou mau mele? Yeah, kākoʻo wau i koʻu mau hoa o ʻIkaʻaka mā, a uh, me nā hoa o Hilo. Yeah. I kākoʻo wau i nā kānaka o Hilo. Um, Kahi kanaka, loaʻa nā keiki, loaʻa nā keiki e mio loa ana kā lākou hoʻokani ʻana. ʻAʻole paha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, yeah, ʻike wau iā Mana Mele mā, Mana E, Maoli mā, ʻae. yeah, a hoihoi wau i nā, i nā keiki e hoʻopukani kā lākou. Uh, oh, how do I say that? ʻIkaʻaka mā, ʻIkaʻaka mā, me nā keiki. ʻAe. Waiho aku. Keauhou, yeah, ʻo ia koʻu ʻAe. mau hoa. ʻO ia koʻu mau hoa papa, no laila, kākoʻo mau wau iā lākou. Nui koʻu hoihoi e, yeah, launa pū me lāua ma, ke, ma lākou ma kekahi mele. Yeah, ʻimi paha ana wau iā ʻoukou. Zach mā, yeah. Yeah. Loaʻa koʻu helu kelepona. Yeah, ʻae. Na ka, na ka ʻikena kelepona aku. Um, ʻo ia, pehea kāu mele punahele, ʻo kāu mau mele? Nā mele āu, nā mele āu i hoʻopuka ai a, a hiki i mm -hmm. kēia. Ma waena o ʻAʻaliʻi me Hawaiʻi Aloha. Yeah. Yeah, ʻoiai e haʻi ana wau i koʻu moʻolelo, a ma ia haku ʻana, ua, ua haku ʻia me ia manaʻo, inā ʻo kēia ke mele hope, he aha, he aha kāu, he aha ka mea e hoʻomaopopo ʻia ana ke hāpai ʻia mm -hmm. kou inoa, he aha kāu hana, i mea aha, yeah, he aha lā. No laila, walaʻau mua wau, pili i koʻu mau pōkole paha, koʻu mau yeah. lawehala, he aha lā. Uh, yeah, a me koʻu mau paipai ʻana iaʻu iho. A laila, walaʻau wau i koʻu mau makua, koʻu ʻohana i ka paukū ʻelua. A laila, ma ka paukū ʻekolu, walaʻau wau i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila. Um, kēlā me uh, Hawaiʻi Aloha, ʻoiai ʻike wau i ka, ka, ke ola hou o kēia loina, ʻAe. o kēia mele kekahi, a inā he paka liʻiliʻi kaʻu e hoʻokomo i loko o ka kēia kai nui, moana nui ākea, yeah, ʻo kēia nō kaʻu a mahalo wau i ka Yeah. hiki ke leʻaleʻa a oli ē, oli ē nā ʻōpio Oli e Hawaiʻi. kākou. Yeah. Yeah. ʻO ia. Um, yeah, kēia mea hope. ʻO kāu ʻōlelo noʻeau e waiho ai ma ka poʻe. Ooh. Yeah, ʻaʻole wau i mākaukau i kēia kuisa. ʻAe, a. Kuisa hoʻopuʻi nō kēia. Pono e wae, pono, hmm. Hmm. Okay. ʻAʻole paha ka mea punahele, akā e waiho wau i kēia mea. Nui pūmaiʻa ʻOlohaka o loko. Pili kēlā moʻolelo no ka ʻaʻaliʻi, aia ma kekahi ʻaoʻao ke, uh, ke awāwa. Me ka pūmaiʻa, ʻōlelo ka pūmaiʻa, oh, nui koʻu, nui koʻu pūmaiʻa, lōʻihi koʻu mau lau, a ākea, a ʻōmaʻomaʻo, nui koʻu mau hua, melemele, nani loa, makemake nā, makemake nā manu e ʻākoakoa a ʻai i koʻu ʻono. Laila hoʻomaka ʻo ia hoʻohenehene i ka ʻaʻaliʻi, a ʻōlelo ʻo ia, oh yeah. Liʻiliʻi ʻoe, pōkole a hiō ʻoe, hiki ke ʻike i kou mau ʻaʻa i ka mole, ʻauē kou mau pua kohu pepa e lele wale ana puehu i ka makani, ʻauē, a yeah, kūpaʻa wale ʻo ia me he ʻaʻaliʻi lā, a hele mai ka ʻino, pā mai ka makani nui ʻino, a haki ka pū maiʻa, a hiō, a haki hapa. ʻOiai, ʻolohaka ʻo loko, pili nō i ka ʻepekema, aia nō nā ke ʻano o kona pū maiʻa, ʻaʻole ia he lāʻau, he pū. Laila, he ʻolohaka ʻo loko, a pili pū i ke kanaka, pono nō e mālama kekahi i kekahi, kūpaʻa ma ke ʻano he ʻaʻaliʻi i loko nō o ka ʻino nui, a laila ʻo ka hopena o ka moʻolelo, ua nui ʻino nā ʻaʻaliʻi ma ʻō ma ʻaneʻi o ke awāwa. ʻOiai, ʻaʻohe mea nāna e kūliki. ʻAe, ka maiʻa haki hapa. ʻO ia. ʻO ia, mahalo. Ka ʻōlelo noʻeau me ka moʻolelo, ʻeā. Boom. A laila, ka nīnau hope, inā hiki iā ʻoe ke hoʻi i ke au kahiko ma Hawaiʻi nei, aia ʻoe ke kahiko. Oh. ʻO wai kāu kanaka e launa pū ai? Ooh. Maliʻa paha ma mua o Kamehameha a i ʻole me Kalākaua. Ma mua o Kamehameha. ʻAe. I hiki iaʻu ke hōʻike i ka mea e hiki mai ana. Manaʻo! Lia, lia, lia! Like me Trunks, yeah. Yeah, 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 like Trunks, you know? Wow, akā, yeah, he mea, yeah, hūpō paha kēlā, akā, a i ʻole me Kalākaua, a yeah, a hiki ke, a i ʻole me George Helm. George Helm. ʻO ia nā wā ʻekolu. E kala mai, ʻekolu koho. E, ʻekolu kānaka e noiʻi ai, ʻeā, inā ʻaʻole ʻike, inā ʻaʻole ʻike. ʻO ia, ua pau ke kuisa, ua puka. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe ke hoa. Mahalo kēia hui ʻana, ʻike wau, nui nā mea e hana ai, kali paha na kou ʻāina i ka mahi ʻia, ʻeā, nā, nā hua, nā holoholona, nā keiki. Mahalo wale iā ʻoe no kāu paipai mau ʻana i nā kānaka e ʻōlelo mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a a loaʻa kēia haʻaheo o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kāu hoʻopuka ʻana penei a ke kona ʻana mai iaʻu. Yeah, mahalo piha. Mahalo. Mahalo iā ʻoukou, kekahi, ka poʻe hoʻolohe, nānā mai, a ua lawa paha kēia, hui hou aku kākou i ka wā kūpono. Aloha. Aloha. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.